le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia fo'i i puao. Le saumalu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le lisiti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao a mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Ioe, ou te fiafia lava e faatalofa atu Samoa ia te oe i le pese lea. Ona e pei foliga o le pese foi lele o le se ia. O le pese na te faamatalaina le natura o mea o le foafoaga, o le felelei o manu felelei o le vateatea, o le agi o le savili, ma tu ae le manu i luga o le lau, o lala laau ma latou fiafia i le natura o galuega foafoa a lo tatou Matai. Pei o le mea lea ou te fiafia e amata le tatou polokalame i le pese lea. Le gata la o le natura o le galuega foafoa, A o le mafaufauga ma le auala na avatu ai e le Atua lana talalelei i le totonu o le atunuu ma so o se vaega o le Pasefika. A o le aotelega o ia mea, o galuega a ona tamatamailima ma le mea e tu ai ona aao, ia ma le mea e nofo ai le tagata soifua. Ou te fiafia la e faafeiloai oe Samoa i le pese lea. Ioe, a o e faafofoga foi i so o se taimi lava, ou te tautuaina ai oe, o le pese lava lea ou te amata. E i ai lava pese e te fiafia i ai e faananau i ai lou loto. Lea lei ona ou amata atu faapea ia te oe, ou te faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo Keriso, lo tatou Matai Sili. Leai lava se isi na taitai maia lou soifua ma lou ola, seia vagana le Atua Tolu Tasi Paia o le faavae mau, faavae papa o lou Malo Samoa. Pese ai ia e tolu ou te fiafia ma e le mafai ona misi i se taimi ou te tautua atu ai. O le a le pese? Aumai le loto fou, ioe, foai mai le loto fou, ia, ma lou Malo, o le Malo, o le Malo silisili ese na te e faavae i ai so o se atunuu o le lalolagi nei. Le mafai ona misi i sau polokalame pese na e lua, ia ma le pese lea na uma atu nei e amata atu ai lau polokalame. Ou te toe faatalofa atu ai Samoa ia te oe, ia ona faapea lea o le tala, pei lava ona masani ai le tatou tautua, ma o le faavae papa lea o le soifuaga ma le ola o le tagata Samoa, so o se mea e fai, o le a le feau e feagai ma oe, pe le a lava se, ioe, masani ai outou tuaa, le tau faamasani ai tatou. Ioe, le tau faamasani ai tatou i le mea o le fesili i le Atua i taimi uma. Ioe, pe ai, pe inu, pe taoto, pe ala ae, po o le a le mea e fai, ia o lea e tau faamasani tatou. O outou tuaa ma ni o tatou matua, sole o le vaisu le mea lea. O le a le mea? Fesili i le Atua e faatonufolau le soifua ma le ola i so o se taimi o le ola, so o se mea e fai. E faapena foi la le tautua ma le auaunaga. O le mea lea, ia tatou agai, tatou afe ia te Ia, tatou fesili i ai, e faatonutonu mai le folauga o lenei aso. E vaivai, ioe, ma valea le tagata, ae a aunoa ma le faatonu folau lea, ia, e le maua foi se mea aoga i le tatou faasoa. O le mea lea, ia alo maia Samoa le atunuu, ia se i tatou pepese se pese, ioe, pese se tatou pese faafetai i le Atua, ioe, aumaia lona malamalama, faailoa mai lona iloa mo i tatou uma, faailoa mai lona agalelei, ia na tatou o tatou pulu salalau lava lea o le tagata ia, a ua tatou o ma le mautinoa o lo o taiala le Atua i so o se mea tatou te faia, usi ma lau faafofoga. Manaia, upu o le pese, o Iesu o lou malamalama. O le pese a le Ekalesia Metotisi, ia, na tuufaatasia e le alii faifeau matautia o le Ekalesia EFKS, ia i lana aufaipese toatele foi lea ua tau o le Samoa Samoan Cyber Choir. Fai ma viiga o lenei aso, tatou te amata ai le tatou polokalame Samoa, ioe, e ao lava ina logomalie i fofoga o lo tatou Alii ia mea tatou te faia, pe paulua lava o tatou siufofoga, ioe, ae a mafai ona tatou tuufaatasia i le agaga maualalo e mafai, ia o le viiga sili lena. O le a tatou tatalo e amata ai le tatou polokalame. Faafetai Tama i lou alofa ma lou agalelei faasoa i lo matou ola. Taitai mai i matou i lenei vaega o le aso. Tofu le tagata ma lana e saili, tofu le tagata ma lana e fai. Ina ua oso ae le la i le taeao ma goto ifo, a o faapea ona galueaiina lou laueleele o lo matou tofi, e tainane foi lenei atunuu ma so o se atunuu o le lalolagi. Eseese ona taimi, eseese ona tau, a o lau afio e te faamanino mea uma. Tatalo i lenei itula afiafi, mafutaina i matou i lou Agaga Paia. Faamagalo le tautua le auaunaga o le a faia nei, o Iesu. Amene. Ioe, a o tātā mai le pese, e pei ona ou fai atu Samoa, o lea faafetai i le Atua o lea ua uma ona ave le viiga ma le tatou faamua i lo tatou Matai. Ua maea foi ona momoli le tatou faapolo ma le faasagi, ia e tusa o lana tausiga, tausiga agalelei mo oe ma au, ia ma i tatou uma, mafua ai ona tatou, o lea ua tatonu le itula e 7 ia i matou i Amerika nei, o lona uiga, a o lea e i luga lava le mata o le la e le i taitai ona o lo o malamalama lava, a o lea ua vaai atu ua tatonu le itula e 7 i le afiafi, a o lo o faapea ona i ai fesuiaiga, ioe, o le galuega foafoa a le Atua i lo outou soifua ma lou ola. A o le uiga la lea ou te fiafia i le pese lea ua e faafofoga mai i le taimi nei, o le Malo, o le Malo sili, o le Malo e leai se isi Malo na te ausia le Malo lea, ma o le Malo lea e, on, e ao ona faataitai uma i ai Malo uma o le lalolagi. O le Malo e faavae i ai so o se Malo e ui, e ui lava ina taumafai ia taitai o Malo faalelalolagi, ioe, e taitai o latou lava Malo i le mea e fua i lo latou malosi ma lo latou iloa. A o lea lava e pese le pese lea. Ioe, e o si mea a tatou e fua i le Malo sili lea. Ae ua le faapena le vaitau lenei Samoa. Ia e pei e amata atu faapena le polokalame a tatou e fasa le vale ae taunuu mo oe Samoa. Le Malo la lea ou te faatalofa atu ai ia te oe i lona suafa manumalo. O le suafa manumalo oe, o le tatou matai sili. O le uo a tamaiti. Ioe, o le uo a tatou uma. O le Malo e faavae ai Malo uma o le lalolagi. E ui ina le talitonu i ai ia Malo Kominisi, o le tele foi o nisi Malo Kerisiano ma Malo Temokalasi ma Malo ua faapea e faavae i le Atua, E manaia upu e faatino ai, a o lona faatinoina, fai si vavamamao. Ioe. Ae o le uiga lea ou te fiafia ai e faamanatu mai pea le pese lea, o le Malo Sili. E le gata ina amatalia ai le tatou polokalame, ia ma toe faamatala mai ia i tatou tatou te tilotilo i le Malo lea, po o savavali ai lo tatou Malo, po o agai i ai faigamalo uma o le lalolagi ma faatauaina le Malo lea. Ioe. Ia, ou te toe faatalofa atu pea Samoa ia te oe i le Malo Sili lea o le Malo e na te taiala tatou uma, ia, ma maua ai e lau Samoa ma lenei foi atunuu matou te nonofo ai. E tele lava le feilafi ma le matagofie o Amerika, po o le a lona tamaoaiga. Tou te vaai e fetosoaina lava e le au kerisiano ma i latou e malamalama i le Malo lea e pese mai ai le pese lea. E taumafai lava e taitai o le Malo tele, o le Malo Amerika, tautuana ma outou le Malo o le Atua. Po o le a le tele o le tamaoaiga ia manatua e Amerika, a na leai le Malo lea, a na leai le Malo o le Atua, pe a na leai le Atua e ou le Malo lea, e le faapena foi lenei atunuu. Ma ou te talitonu foi e laugatasia ai atunuu uma o le lalolagi, ae ona o le Malo lea, e na te amanaia mo mea o atunuu galulue, ioe, i lo latou fitaituga i galuega i o latou faiva alofilima, e ona la e le Malo lea. Ioe, e le faapea o se atunuu e nofonofo, ioe, e leai ni galuega e faia, ae saga, ioe, e lei e ona e le Atua Malo e galulue ona tagata, ioe, ae le faapea o le a aveave i ai le talitonuina ma faapea mai le Atua, o, ia o a outou galuega ua uma ona fai, o le a manogi lelei ma faitauina ai outou. Leai, ou te talitonu i le tatou talitonuga faakerisiano ma le talitonuga a le tatou auaunaga nei. Ioe, e alofagia e le tagata, e le Atua le tagata galue, ae sili atu ona alofagia e le Atua le tagata ua gaua'i atu ma talia o ia e ala i le maliu ma le toetu ma le talitonuina o ia e se atunuu ma ona tagata. E le taua la le tele o tupe, e le taua le, ioe, le tele po o a foi galuega e tele e fai, ae a le gaua'i le loto o le atunuu ma ona taitai, so o se taitai ma ona tagatanuu e gaua'i i le tulaga faapea, e faigata lava la ona talia, ioe, ma faamanuia mai le Atua i se atunuu ua latou le manatua ia lona agalelei e ala i lana talalelei, e ala i lona alo na maliu, na fanau mai e maliu ma toetu. Ia, o le talitonuga lena o le tatou atunuu e faavae ai i Samoa. Pe ua ou amata atu faapea Samoa le tatou polokalame o lenei aso. E i ai le talitonuga sa manatu le tatou so se taimi o te tautua ai, na i ai le mafaufauga o le a toe tifa ese le tatou faasoa ma le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i ona faiva masani. Peitai ane, ua matauina ma iloa e le tatou polokalame, ma iloa e le tautua a lau siufofoga o le taeao fou, e moomia lava e Samoa ia galuega uma, ioe, e fautuaina ma avatu le galuega faamafanafana ia Samoa i so o se tafa o lenei kelope, aua o le mea manino, ua tatou i le vaitau faigata, ua tatou i le vaitau e le na o Samoa la, e aofia ai foi lenei atunuu ma so o se atunuu uma o le lalolagi. E afua i le tulaga e pei la o lea e tau afuafua atu sau faamatalaga mo oe Samoa i le faamai o le Koviti. Ua faasolo foi ina le tulaga lelei i le taimi nei i totonu o lenei atunuu, o lea foi ua toe agai mai. ua faasolo ina omai faatasi ia ma le vaega e mafai ona fesootai le vaega ua taua, ioe, le nisi vaega o le faamai, o le siama lava lea, lea pei ua aafia ai le gata o lenei atunuu, a o le lalolagi atoa. O le mea lea Samoa, e muliai lava ou agai atu i tulaga lautele o le galuega fuafua, ae na ona avatu lava faataoto faaaufaala atu i ina, tautuana, aemaise lenei atunuu, ia o lea ua toe agai mai le faamai ina le mafaufau lana sau. Ioe, tautuana ma tatou, o lea ua toe agai atu i faleoloa ma banks pe na o le tasi ea lua vaiaso na e saoloto ai pe fai pe le faia lau mask, ae toe ulu atu la i le taimi nei, ia o lea ua toe faamalosia i tatou. O le mea lea, ia tatou agai e talia fautuaga a i latou e sili atu le iloa nai lo tatou, ae le aoga ona toe fai se fia poto o tatou, e sili atu le malamalama o i latou ua ave i ai le vaega faafomai ma le faasaienisi nai lo le aumai o fautuaga, ia ae faaulumalo lava tatou. O le mea lea, ia, e pei e amata atu faapena le tatou polokalame. Tele ia o ni mataupu ou te fia talanoa i ai i le afiafi lenei. Tele ia o ni mataupu o mataupu faale-tagata lava ia mo oe ma au ma tatou uma, faale-Malo ma ana galuega. E ui lava Samoa o lea ua tulai mai Samoa ua manino lana Vaega Faaupufai ua i ai lona Malo fou, ae ou te tautino ia te oe, e le i taitai uma ai, ioe, le mau faaosoosoga ma le lē malolo lelei o le fili. E tumau lava uiga o le fili, ioe, e taumafai e talepe, e satia ni mea ua foliga mai a lelei lona taunuuga. Ioe. O le uiga la ia o tautua e pei e i ai matou, e i ai leitio uma i Niu Sila, o Ausetalia, o Samoa, o la matou lea, ioe, matafaioi, o matou ia tiute ma faiva. Aua ne i galo ia te oe, pei ona fai atu a o saili fofo le tatou atunuu i le taimi nei, e le o toe taua le mea o lou tu vaelua. Ioe, e le o se taimi lenei o le sa ou faapea au o le a uma le tu vaelua o le tatou, o le a uma le mea o le lilifa o le tautua a le tatou polokalame ina ua tulai mai le Malo fou. Peitai, pei e foliga mai ua sili atu nisi vaaiga fou, ioe, i le vaega lava sa o latou umia le malosiaga lea, e le o nofonofo lelei. Ioe, afai o i ai le tulaga lea o le lē nofonofo lelei, Samoa, e le nofonofo lelei foi le tatou tautua ma le auaunaga, seia vagana lava ua settle mea uma, ia ona faatoa taumafai foi lea ona, ioe, ae pei ona ou fai atu, le tatou atunuu e, ta te matamata lava ma le totoa, ta te vaavaai lava ma le faanoanoa, ioe. O lea lava e na ona fai mai ua faamatuu atu ma faapea mai le Malo lena, le Malo lena o le a matou lagolago atu 500% la matou lagolago, peitai Samoa, silasila ma le totoa, ioe, o iutala, o upu ma saunoaga, o fofoga ma mea uma faapena, e le nofonofo lelei ai la lo tatou atunuu, seia o tatou malolo ifo lava, ioe, ma mapu teisi ane, ina ua o tatou iloa ua saogalemu ma saogalemu mea uma. Ae le mafai ona saogalemu ia i tatou. Ioe, a la le uiga lea o le Malo lea na tatou talanoa i le amataga, le galuega la lena a le Malo na te faatoafilemu. Ae te silafia oe Samoa, a na o se Malo e fai ni fofoga ua faapea mai, ia o le a tou lafo uma mai ia matou. Ia a la e lafo uma mai ia te au e fai e na o au le galuega, ua le mafai ona fai sa outou pitolaau. Le pitolaau la lea a tatou, o le a le pitolaau a tatou? Taulogologo, taulogologo ma taulogologo ma taulogologo pea. Ioe, seia oo lava ina, seia oo lava ina gase ifo le fili, ioe, ia ma moe filemu loa, e le toe i ai sana mea e toe mafai. Ioe, a o le galuega e galulue faatasi tatou uma lava, Ekalesia, aulotu, o le aufaigaluega a le Atua, ioe, o le faigamalo fou, ma tatou uma lava e moomia lo tatou pulupululima faatasi. Ae aua na ona faapea mai ia le Malo lena le, matou te lagolago atu ia te outou. Ioe, o le tupua le mea lena, o le leo lilo le mea lena tatou te le iloa. Ai ana faapea o aso ia, e talafeagai. Aisea? Leaga ua televave le soifuaga ma le ola i le taimi lenei i Samoa. Ua saoasaoa ia upega tafailagi o le social media, ua mafai ona faafefeteina ai loto o tagata, fai mai le tala i o, ita atu i inei, fai mai le tala i la, ioe. O mea uma ia e tatau ona tatou vaavaai i ai ma le totoa, e aoaoina ai i tatou ma faleaogaina ai i tatou, ina ia aua lava ne i toe i ai se avanoa, ioe, o le fili o lenei lalolagi e taumafai e satia oe ma a'u ma tatou uma. Galulue foi Amerika latou, galulue Niu Sila. E i ai le taimi e aapa atu ai atunuu tetele, e faailoa atu lo latou lagolago atu, ae le faapea o le a avatu lava i taimi uma, ioe, o le a lagolago atu lava i taimi uma ma ioe, leai, e i ai foi tagatanuu o atunuu tetele e ave i ai le latou faamuamua. Ae a tatou Samoa? Le uiga la lea o le polokalame a tatou, tatou feoeoeai, tatou galulue faatasi, manaia si upu lea ou te taua atua mo le galulue feoeoeai. Ioe. Le a le mea e tau o le galulue feoeoeai? Ioe Samoa. Ia, a o lea foi ua vaavaai atu, ia e pei ua amata foi ona faapea mai le tatou polokalame ma le tatou auaunaga, o lea foi ua foliga mai ua i ai nisi ua latou. Ioe, ae lava mai pea le onosai, e ui lava ina faapea mai foi le tatou, ioe, lava mai pea lau onosai. Aua ne i galo ia tatou Samoa, o lo o galulue foi isi atunuu, e i ai o latou tagatanuu. E faapena foi la tatou Samoa, tatou te pulupululima faatasi, tatou te galulue feoeoeai. Vaai foi lea upu a le tatou atunuu, e te valaau mai ou oe atu, ou te valaau atu e oe mai. Tatou galulue feoeoeai, o i ina e taoto ai se manuia o se atunuu. Masani lava ona ou faapea e faapea le tala, vaai, aua le, ioe, aua le ninia faatasi mea. Aua le taoto mea faapolokiki ia i latou e feagai ma latou. Samoa o le tala moni a le tatou polokalame, na ou iloaina i le atunuu lenei. E le mafai e tagata toalaiti, 54, 51 tagata, ioe, e le mafai e mafaufau na e 51 ona fausia Samoa i minute ma itulā uma o le aso. E le mafai. E le mafai e nai tamai mafaufau na seia vagana e moomia le fesoasoani a le atunuu atoa i so o se vaega, ioe, o le atunuu e moomia e taitai o le atunuu le feoeoeai, le galulue feoeoeai. E valaau mai taitai o le Malo, oe atu, ioe, le atunuu. Manaomia e le atunuu, oe atu le taitai o Malo. Galulue feoeoeai. Le uiga lena o le upu, o le galulue feoeoeai. Ioe, e tapa mai ia te oe le matai o le aiga e te oe atu, ae le o le tapa mai o le matai ae, ioe, pao le tautua. Le uiga lea, ioe, ae aua ne i toe i ai manatu vaivai ia e masani ona gagana ai nisi, taoto mea faapolokiki i le aufaipolokiki. Taoto, ioe, mea e oo foi i le aufaigaluega a le Atua, e moomia e le aufaigaluega a le Atua tagata lotu. E moomia e le tagata lotu le aufaigaluega a le Atua. Ioe, feoeoeai. Aisea? Leaga a faapea na o le aufaigaluega ae leai se tagata lotu, o ai e oe mai? E valaau mai le aufaigaluega a le Atua, oe atu le aulotu. Moomia mai e le aulotu le aufaigaluega, oe atu le aufaigaluega. Faapena foi Samoa i mea nei o faigamalo. E le mafai ona nofo na o le Malo fou ua tulai mai nei e aunoa ma le galulue a tagatanuu o Samoa. Tatou te feoeoeai e valaau mai le Palemia ma le Kapeneta ma le Malo fou, oe atu le atunuu. Momoo mai le atunuu i mea e moomia, oe atu le faigamalo. Le mea lena e matautia ai le upu lea. O le a le upu? Tatou nonofo ma galulue feoeoea'i. Ioe, e moomia lou valaau atu e oe mai. E moomia lou valaau mai ou oe atu. E oe i le a? E moomia lo tatou fesoasoani ma le galulue faatasi. Aua tatou te tuulafoai le Malo fou. Ioe, aua ne i faapea ua taoto le Malo fou ona o tatou, ioe, pepese lea ma fiafia. Leai. E moomia e le Malo fou Samoa lou tauau. Le ala lea ua toe manatu ai le polokalame le siufofoga o le taeao fou ma le tatou polokalame e fasa le vale ae taunuu, ua vaai le tatou polokalame e le o mapu ai i ina ua maua le Malo. Pei ua foliga mai e sili atu luitau ua oo mai i le taimi nei. Ioe. Ou te le, ou te talitonu e tatau ona e manino i se taumafai atu i le taimi lenei. Aua ne i o tatou tuufauina le Malo fou, ioe, e moomia e i latou le valaau mai e oe atu. Manatu, e manatu foi le tatou polokalame, e moomia foi e Samoa, ioe, le tagi atu ae oe mai taitai o le tatou atunuu. Ae a la le va o tatou ma le Malo fou lea, le Malo lea e masani, le pese lea ou te fiafia i ai. E i ai se taimi o tatou tali, tatou valaau atu e le tali mai, e le oe mai. Pau lona eseesega Samoa, o tatou tiute ma faiva, tatou te valaau ma valaau ma valaau. O tiute o le Malo lea, e pule le Malo i le taimi e oe mai ai. Ioe, e le se tiute o tatou le valaau ma le faapea oe mai loa, oe mai i le taimi nei ua valaau, leai. O outou faiva ma tiute ma ni ou faiva, o le valaau ma valaau ma valaau. Ma le mea la lea e igoa ai le tatou vaega, le tatou Malo fou, o le a? Valaau ma le faatuatua. O le mea manino, e oe mai lo tatou matai. Ae pule la le tamaloa i le taimi e oe mai ai. E le faapea e expect e tatou e valaau atu loa, oe mai. Leai. O tatou a tiute ma tatou faiva, tatou valaau. Valaau, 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 ma valaau pea. O tiute o le Malo fou lea, le Malo lea e faavae i ai Malo uma, e pule ia i le taimi e oe mai ai. A o le mea manino, e le mafai na le, a lea na oe mai nei le Malo lea. Lea ua oe mai le agaga lea tatou te talitonu i ai. O lea ta faafefea ona tatou iloa na oe, a lea ua oe mai lea ua maua le tatou Malo fou. Se i faautala i ai. A, tatou valaau anapopogi Samoa i fafo ma Samoa i totonu, tatalo anapogi, tatalo anapogi, faatuatua, faatuatua lapoa, faatuatua feoloolo, faatuatua laitiiti ma le matua leai lava o se faatuatua. Ae silasila foi tatou, a lele ua oe mai. A lele ua oe mai. Tatou te le o fiafia i le oe mai a le Atua i le taimi lenei. Leai se isi e le o fiafia. Ioe. Ae sau ai tua ma le tala, toe silasila totoa, aua ne i o tatou soona fiafia ai ina ua oe mai lo tatou Matai. O lea ua tatou ola Samoa i se vaitau o le taufaaleaga ma le taufaamatau. O le a agai le tatou polokalame i le mea o upu tuusao, upu o le gagana. Ua agai tatou i le mea e tau o le ola taufaaleaga ma le vaitau o le taufaamatau ma le taufaale, ioe, ma le sasao faaafi o le taufaaleaga. Manatua aso ia, e tau le iloa, e tau le iloa pe sa te taufaaleaga ae ta te taufaaleaga gugu. Ioe, e tau, o aso nei, ua ese foi le vaitau lenei ua tatou i ai. O le vaitau o le tekonolosi, o le vaitau o le social media, o le vaitau, e te iloa e fai atu lau tala. A faapea o le fono lea e fai i i e faasaga mai le isi itu, faasaga atu le isi itu, Te iloa e faaleaga mai lava oe i le isi itu la e faasaga mai ia te oe. E faaleaga mai oe i le tagata lea e nofo i ou autafa. Through what? E text mai lava ia te oe. E text mai lava ia te oe, e faaleaga mai le tagata lea e nofo i ou autafa. O le matautia lena o le soifuaga ma le ola lea ua tatou i ai i le taimi nei. E te tilotilo atu ai o, ioe, e faaleaga mai oe i le tagata lea e nofo i ou autafa, a la e send mai i le message, text, text message. E sao pe sese? O le matautia lena. Ia na pei lava lea o le tala foi lele, a pau le fua o le laau, se i vagana o se laau e tu i le malifa ona taavale mamao lea o lona fua. Ae a faapea e tu i le laugatasi le laau, e pau tonu lava nofo, e le alu ese mamao ma aa o le laau le mea e pau ai lona fua. E faapena uma le olaga lea tatou te ola ai. O tatou fili, o tatou, ioe, e le taavale mamao ese ma tatou. O autafa lava o oe ma au, o lo o nofonofo mai ai o tatou fili. A silasila i le faigamalo i le taimi nei, e le o atu i nei i Amerika, e le o atu Toelau, e le o atu Toga fai ma fili. O fili lava o le faigamalo a Samoa, na i lava i ona autafa. O le pau o le fua o le laau, e pala ifo i ona lalo, lalo lava o ona lala ma ona. Aisea? Leaga e faapena lo tatou olaga Samoa. E le tau omai mamao nisi e fai i tatou ma o latou fili. Tatou fili lava ia i autafa o i tatou. E le mamao ese ma tatou. E le taavale mamao le tama. E mau i o tatou autafa. E muimui mai lava oe, ioe, a o lea e te nofo atu i autafa o le tagata lea. Aisea? Ua saoasaoa le tekonolosi i le taimi lenei. Ua matamata ma le totoa le tatou polokalame Samoa i le matautia o le taimi lenei. Sa ou faapea lava au, ua tuu atu le Malo, se ou te fia maumau pe na mafai ona ou tuuina atu i ou luga, se i e toe faafogafoga lava i saunoaga a Tuilaepa, ma ou te, o le tatou lava polokalame, e malie le finagalo, seia vagana lava ua matua iloga ua leai se isi mea, ona faatoa tuu lea o le tatou polokalame. A ua manatu, ua ta nofonofo ma faapea, o le a ua faafetai ua maua le Malo fou, se i fai sina koma. Peitai, sole e le malu le mea sole. Ua matamata i saunoaga a le Taitai, o lo o faapea e oo mai i le aso, le minute lenei, o lo o tuuaia pea le faamasinoga. O fea o taoto ai le faamagalo? O fea o taoto ai le Malo o lo o tuulima atu, matou te lagolago atu i le 100%? Aisea le mea e lote ai pea ma soona lote ai pea ma soona lote ai pea le faaiuga a le faamasinoga? O lona uiga e foliga mai Samoa, ua sili atu le iloa o isi tagata nai lo le iloa o i latou na faia le faaiuga o le faamasinoga. Ae vaai lea ua 2 vaiaso talu ona maua le tatou Malo fou, a o lea lava o lo o lagi pea le pese. O le a le pese? E taofiofi ai ma taumafai pea e faaleaga le faaiuga e soli faavae. Ioe, e soli tulafono, e soli faavae faaiuga a le faamasinoga ua mafua ai ona suia le Malo. E le o mafai ona nofo lelei le mea lea. Ta te musu e oo atu ia Ianuari i le tausaga fou, a ua toe faatetele ma sili atu ona mataga ai lo tatou atunuu i le vaavaai atu. Ioe. Sa ta faapea te ua uma, ae ki atu lau TV, ki atu lau telefoni, a ua ou tei i le leoleoa o le susuga i le Tuilaepa ma tuu mai pea le manatu ma faailo mai lona finagalo e na te lē taliaina le faaiuga a le faamasinoga. Ua mafua ai e nofo gata, e faigata na talia le ola toilalo. E ala ai ona fai atu le vaega lea o le tatou polokalame Samoa. Ua tatou i le vaitau o le taufaaleaga ua leai sona gataaga. Ua tatou i le vaitau o le taufaaleaga ma le taufaamata'u ua leai sona tuaoi. Ua le iloa tusi ma tosi ma totō se niu o le tuaoi. O lea lava ua sopo le puleao i le pulepō. Ua sopo le suasami i le laueleele. Ioe. O le faigata lena o lo o i ai i le taimi nei. Le faiaina o le Peresetene o le nuu o le Atua lea na tasi foi le palota na faiaina ai. Uma atu lava e oo mai i le taimi nei, e le o toe aumaia ni tala ave mai i le, ioe, i le sae tutotonu, ia, po o le nuu o le Atua ma le latou faiga palota, e tasi le palota na vaai. Faiaina malamalama, faiaina fiafia, faiaina ma tuu atu sao le lagona. Ioe, this is your time. Ioe, tauave o lou taimi lenei e tauave ai, fai sau mea, ua uma foi lou taimi. Peitai le tatou atunuu, lea ua 2 vaiaso, ae a tulaga o lo o tulai mai. Na ou matamata ma le manino ma ou faalogologo i le polokalame a le Ala i le Pule i le aso 26, o lona uiga o le aso 26 a matou, o le aso Sa a matou, o le aso Gafua lena Samoa. Oka oka e tafiola e sole. E matuai otaofo lava. E faafefea ia Leala ma le tamaitai sa loia, ona o la taumafai e faaleaga pea ma faaleaga pea ma faaleaga pea le sao tamaitai, ioe, ia Fiame ma le Malo fou. O upu, o tala, o saunoaga, faafefea ona fai ia tulaga Samoa. Ou te ofo foi, ioe, ia i latou i le lē mateia e le o toe fia faalogologo se isi i a latou upu ma a latou tala. Seia vagana le tagata, ioe, o le matua le iloa le ituaiga olaga lea e ola ai, e na te toe lagolagoina tulaga faapea. Ioe, o le taimi lenei, ua tatau ona omai e opogi ma le toe lagona, ioe, ni ta, o upu, e ala ona fai atu lau tala, uma atu le palota a Isaraelu. Ta te toe fiu e toe faalogologo po o toe i ai se vatau, po o toe i ai ni upu e ave e toe leagaina ai le Malo fou ua tulai mai. Ioe. Tole, Kafiola e. O le mea e fefe i ai le taofi Samoa, o le a le tulaga o le tatou atunuu? O le a le tulaga o le talalelei? Ioe. O le mea lena e lea e pesepese atu ai le tatou polokalame. Leaga o le igoa o le tatou, o le leitio lenei, o le siufofoga o le taeao fou. O i ina tonu lava le mea lea Samoa e moomia e tatou. E tusa po ua maua le tatou Malo fou, e moomia le oe o le atunuu. E moomia la tatou oe atu, valaau mai, oe atu. Tatou valaau atu, oe mai le faigamalo fou. Le atunuu e galulue ma feoeoea'i. Le a le uiga o lea upu feoeoea'i? E te valaau mai ou oe atu, ou te valaau atu e te tali mai. Ou te manatua aso ia, ioe, e tatou te tofu uma lava tatou ma matua. Ioe. Ae te iloa le mea malie, o ata mea na fai i ota matua i aso ia, e te matuai ota inaina ai lava i le vaitaimi lenei, ae fai mai e lata fanau ia ta ita. Ioe. O le mea sa ta faia i lata matua, i ota matua, ae a fai mai foi la e lata fanau ia ta ita, a e sole. E le i tali la faapena ni o ta, ioe, tatau i le lagi sota le fiafia. Talitonu e te talitonu i le mea lea ou te talanoa atu ai. O le a le mea? Masani lava i outou tuaa ma o tatou matua, a valaau mai nei, faafetai, ta te faapea atu loa, o le a? Auoi tafiolae, a, o le taugasapele, o le taimi lena ta te faalogo atu i le ita o lota tinā, ita lota tamā. A. Sau, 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 sau. O le a, le, le tala lea e valaau atu. O le a lau tali? E le moomia le, le, le valaau atu ae faapea mai le tali. E le o se oe le tau o le mea lena. E le maua i ina le upu o le feoeoeai. Ae pei ona ou fai atu, lea ua lua vaiaso talu ona tulai mai le Malo fou, e moomia e le Malo fou Samoa le valaau mai ia te oe ma au, a e oe atu. E, vala, e moomia le valaau mai o Minisita i CEOs ma, ma, ma ACEOs ae oe atu. Ioe. E moomia le valaau mai o le Palemia i, ana, i le Kapeneta ae oe atu. E moomia le moomia le, va, le, le fai atu o le Kapeneta ae oe mai le Palemia. Moomia i CEO, CEOs ma ACEOs le valaau mai o le Minisita ae, ae oe atu. E moomia le valaau mai o CEOs ma, ma ACEOs i tagata faigaluega ae oe atu. Ioe. Ae aua le valaau mai ae faasauapa atu le tali. Leai se isi e fia faalogo i le tali lena. Ioe Samoa. Ua tatou i le vaitau o le taufaaleaga ma le mafiafia o le taufaamatau. A o tulai mai le tatou Malo fou, Samoa e le atunuu pele, moomia e le Malo fou le valaau mai i o tatou oe atu. E moomia e le Malo fou le valaau mai ae aua le valaau mai ae ea atu le tali. E le o le tali lena e moomia e Samoa i le taimi nei, o le valaau mai ae tali atu. O le a? Afai na e tali faapena i sou tamā ma sou tinā, na e iloa ai le i ina le mataupu lea ou te talanoa atu ai ia te oe Samoa i le taimi nei. E le moomia e le Malo fou le tatou tali ioe, i le ea po o le a. E moomia le tali oe po o le tali o au. Tali na ese le fia faalogo i ai o lou tamā ma lou tinā a o ou laitiiti. Ae oo foi la i le taimi ua matutua lau fanau, a ta valaau atu ae faapea, what? A e sole. Se galo ka fia ku atu lava i luga e matua soe, sauafa se tamaitiiti i se mea e gata ai le malosi. Aisea? Leaga e le o le tali lea na aoao mai le talalelei ia tatou. Le mea lea e faavae i ai oe ma au Samoa, e le o le tuaiga tali lena e moomia. Ioe, e le o, ioe, e le o le fai atu e, ioe, ae uata mai. Afai e tali faapena outou alo ma fanau Samoa ia te oe, o le a sou faalogona? E faigofie ona e taliaina mo au lava ia. Ioe, na o le sasa o le tamaitiiti, fue le tamaitiiti, a ua le maua le tamaitiiti, fafo ma le fale. Ioe, o au lena. Ma ou te le natia Samoa, ou te le natia le mea lena. Ioe. Ia, ua se i o tatou nofonofo ma o tatou tilotilo lelei i le ata na vali mai a o outou iti, ioe, ma mo tatou feagai ma outou tuaa ma o tatou matua. O le ata manino lea mo i tatou uma e ao ona o tatou malamalama totoa ai. A o tatou agai mai la i le taimi nei, pei ua ou fai atu, ua tatou ola i se vaitau tau faaleaga. Ua masani ma ou faanoanoa tele lava i le lafoga lea e aumai, fai mai Tuilaepa, e solitulafono ma soli faavae le faaiuga a le Faamasinoga ua mafua ai ona o matou tuua le faigamalo. Aisea ua faapea umi ai? Aisea ua faapea umi ai a o faafogafoga mai? A. O le a le mea o lea ua atoa le 2 vaiaso, a o fea o i ai le fai mai? Fiame, lau Afioga i le Palemia ma le tou Vaega Faaupufai, le Malo lena le. Le Malo lele o le a matou lagolago atu i le 500%, upu ia. Ae vaai o ananafi lea na avaavau mai ai. Avaavau mai le aso ananafi e le i po, ae toe aumai faamatagi malosi le aumaiga. Avaavau, avaavau ma tu, ae aumai, o le ulutala lea. Ioe. E soli tulafono, e soli faavae faaiuga a le Faamasinoga. O le a le mea o lo o faamatala mai i ina Samoa? E le o talia le mea e tau o le toilalo ma le faiaina. Ia manatua foi, ou te iloa e masani ona ou talanoa Samoa ia te oe i le mea o le fuainumera. Tilotilo i le numera 7. E 7 ia Fiame auga Palemia o le atunuu. Numera muamua lona tuaa, numera 7, ioe, a o le 7 o le numera faale-Atua. Tatou ia e atamamai i le Tusi Paia, ia, pe te talitonu i lau tala le fai atu, o le 7, numera 7, o le numera faale-Atua. Ioe. Ua uma, avatu le malo fou, ae alu atu ai ma le talosaga i tua, se i toe aumai ni aso se 7, se i o matou tapena ese ai. O le a le tali na aumai? Ia ta le lima le... A lea ua omai le vaega lea, lea ua omai le ala ma maiava, ma aumai i luga, ma aumai le tali, ua le twist atoa le tali na aumai. Leai, matou te le taliaina le numera 7, ia ta le lima ua uma, ioe, po o le a lava le taimi na aumai, ua uma ona tapena ese. E sese le tali? E sese le tali. Fia masina talu mai ona uma le aso 9 o Aperila, seia oo mai i le vaiaso, i le aso 23 na faatoa tuulima ai le malo fou. Le a lau silasila, o le a le umi lena? Fia masina? 3 ma aso ma vaiaso, toeitiiti lava 4 lelei masina o tuu avanoa, ioe, avatu aso e 45, leai, avatu aso e o ese tapena ese ai, ae o foi leai. O le a la le mafaufau? E le tuu avanoa latou, ae tuu avanoa mai isi ia i latou. E i ai le mea tau o le atamai faale-Atua. O le atamai faale-Atua la, numera 7 lea. O le numera 7 lea na tuu avanoa ai le Faamasinoga. E a le tuu avanoa le Faamasinoga? Ia, i oo atu i le aso 7 lea. Ioe, i le aso lona 7 lea, ua faamautuina mea uma pei ona faatonu mai. Peitai e e le i usitaia aso e 7. Lea foi la ua avatu le latou talosaga. Ea, o le a le mea e expect e latou? E le usitaia, expect e fai atu loa fai mai faapea mai. Ia manino mea ia Samoa. Aua ne i o tatou o tatou ia le au Fulani Moana. Lea la ua o fai faasalalauga i luga, e sili atu le fia pule ma le matautia o le mea o le a tulai mai ia le vaega le faigamalo fou. Se i faauta i ai. Se i faauta i ai. A ua fia aso na tuu avanoa ai le faigamalo fou ia i latou. Ae na toso, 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 seia oo mai lava i le aso 23. O le a toe faitio nei la i lenei lousy 7 days na talosaga ai se i tapena. A o a mea tapena? Te iloa le mea sili lena na faigata ia ita i le atunuu nei. O le mea, o le taimi ta te move mai i le isi nofoaga i le isi nofoaga. Ioe. Ae le mafai ona faatusatusalia le ta move, e sii le couch, ioe, e sii le pusa aisa, e sii mea mamafa. O a mea o i totonu o tou ofisa e tau, o le a 7 ai aso o tau tapena. O le vaai a le Malo fou Samoa, o le vaai a le Malo fou i mea ia, O le 7 aso lea, o le numera faale-Atua e toe ofi mai ai i totonu mea sili atu ona faigata, ioe, ma le moomia e le Malo fou ma le atunuu atoa. E poto, e atamai le faatatau, e atamai le tali a le Malo fou. Ioe, mo au lava ia, e matua atamai ma moni lelei ia le tali, ua le talia ai le 7 aso. Ioe, o le 7 o le Palemia muamua lea, tamaitai, o le atu Samoa. A lea e manaia ta faapea ta ita, ae mai le fofoga foi o le tamaitai Palemia, fai mai, leai, e i ai le tamaitai Peresetene o le motu o le Marshall Islands. E vai ese le mamā o le mafaufau. A na o se isi le fai atu o oe le Palemia tamaitai o le Pasefika, na ona luelue ulu mai faapea, ioe. Na te le taliaina se isi tagata nai luma atu o ia. Ae fai atu le fesili ae aumai le tali, e sa i ai se tamaitai o le atu Marisara. Ioe, o le Peresetene o le atu Marisara. Ta nofonofo lava lea ma ota faapea, sole, ae, se pei lava e sao le tagata na tofi, o le tagata e le se tagata e alualua le mafaufau. E le se faapea se galuega a le tatou polokalame o le faaviivii ma faatietie, leaga o le mea na tatalo i ai le atunuu atoa, ia oo maia se laveai mo Samoa. Ia oo maia se laveai mo Samoa. E pei o le uiga lena, ioe, ua taumafai atu ai le tatou polokalame i le taua, ioe, o le taua o le mea lea ua i ai Samoa. O le a le talanoa ia i Amerika ma isi atunuu tetele, a o Samoa lava ia, ua matua mafiafia le mea o le soifua ma le ola taufaaleaga. Ae tou te iloa outou, e oo lava ia te oe ma au, aua ne i faapea na o i latou o lo o ola i le ola taufaaleaga. Tatou te tau, ioe, e faafia ona e taufaaleaga le isi tagata? Faafia ona e taumuimui i le isi tagata? E faafia ona ou faaleaga le isi tagata? Ioe, e oo lava i mea nei o le va o tatou ma fanau. O le taimi e te sapai ai le isi, ae savavali isi, o i ina e te iloa ai, ua e faaleaga lau fanau i le tagata e pele ia te oe. O le a faafefea la ona e fai mai, leaga o le natura o le galuega fuafua lea tatou te talanoa ai. Ae ona o tulaga faale-Malo, o lea ua agiagia, ua lealea mai luga o upega tafailagi, ua le ma ai le taufaaleaga. Ioe, ua le mafai ai ona natia le taufaaleaga se i leai nisi. Ua aumai lava e faitau i ai ma faalogologo i ai le faitau afe ma afe ma afe o tagata. Ioe. Umi lava se taimi o matou finau foi ma nisi i le mataupu lea o le faamagalo ma le faagalo. E ala ona ou finau i le mataupu lea, Samoa e leaga e tatou te fiu o fea e fia i ai sou fia loto faamagalo. Ou te talitonu ou te vaavaai i le soifua faamagalo o le mea faale-Atua. Tatou te fiu e maua le loto leaga la tautala i ai le tusi. Na o le Atua e i ai le mea e tau o le faamagalo ma galo. O oe ma au, no way. E leai se isi o tatou o le ola nei e mafai ona o tatou faamagalo ma galo. E le mafai, po o ai lava le fiapoto po o le faafiapoto e sau ma te finau i le mataupu lea. O lea lava ou te fai atu, leaga e tatou te mafai loa ona fai le faamagalo ma galo, so then we God. We are God. O le Atua, o ia e gata ai le mea lea. O le a? O le faamagalo ma galo. La e fai mai le Tusi Paia, ae te fiu e te alu e fai mai, o fai mai le Tusi Paia o tatou tagata soifua, o tatou tatau ona tatou faamagalo ma galo, e te fiu e saili. A o le ala la lea e ala ai ona fautua le tatou polokalame, ioe, i mea ia. Aisea? Leaga o tatou matamata i le inaina mai o le Malo talu ai. O le galuega la le, ioe, ou te fiafia tele, ou te faalogologo ia Savea. Ou te fiafia i te faalogologo ia E.T. Ou te fiafia e faalogologo e oo foi i si au uo lea i Ausetalia, i o Tiumalu Matua. Ou te fiafia i te faalogologo i ai. Tusa pe ita i le Malo fou, pe na te lagolagoina, ae leaga e le o le faamoemoe lea o i tatou. Ou te faalogologo i ai, ou te faleaoga mai ai ia Tiumalu Matua. Tele se aoga o au mai le tautua, ioe, a Tiumalu Matua. Tatou te le feita, ia ona tatou mai foi lea, a maua foi sou taimi, ave le feau. O tatou tiute ia ma faiva, o tatou ave feau, ioe. Ae aua le fai mai, taoto mea i le aufaipolokiki, faitalia le aufaipolokiki, ma fai. A o lau tala lea ia te oe Samoa. Tele se sao o galuega faasalalau i le Malo ua tulai mai i le taimi nei. Ea, e sese le tala. E ita foi nisi fai mai, sole, siufofoga o le taeao fou. Se o outou o le galuega faale-Ekalesia. Ou fai atu, i, e sao. Ae silasila i le igoa o le taeao fou. Ua oo i le taimi e le toe tulai ai i se tulaga, ioe, pe vevela, pe maalili. A le vevela, matua maalili. A ua le matua vevela. E le o se taimi o se tu vaelua. Ioe, e le o se taimi o se tu i o, tu i i, tu i o, tu i i. Ioe, e tu ane ai i se isi taimi ua tu i se mea sese. Either there or here. Ioe. O le mea manino lena Samoa, seia uma foi le vevesi o vevesi, na foi lava lea i le mea o le neutral. Ioe, tu i le ogatotonu. A o le taimi o le saili fofo o le atunuu, e le o se taimi lenei o se faiga neutral. E le o se taimi lenei o le tu i o ma tu i i. Ioe, mea na ou te le ita ai au ia i se uo lea, Tiumalu leitio, ma isi leitio e lagolagoina le. Ou te alu ou te faalogologo ai. Aisea, e maua mai ai lau mea aoga. Ioe, ou te e fafatu ai foi mea ou te vaivai ai. E faapena le uiga o le olaga lea tatou te ola ai. Lea foi la le mea na e le misi ia te au faigalotu a le, ioe, HRPP, faigalotu a le Faatuatua i le Atua Samoa, polokalame a le HRPP, e le misi ia te au. Aisea? Se leaga ou te aoga ai. E le taitai lava sota iloa. E le i taitai foi lava sou iloa Samoa. Ae o le tatou aoaoina mai i mea o le ola nei, o le natura o le galuega foafoa a le Atua, tatou te aooga ai. E oo lava i le tamaitiiti e le i alu i se aoga, e oo lava i le vale e te aoaoina mai le vale. Ioe. A e nofo lelei ma matau uiga o le vale, e i ai le mea taua e te aoao mai ai. Ioe. Pe a ua leai lava se isi mea e te aoao mai, e te ao mai i le iloa e le vale sulu lona ie. E iloa e le vale fai lona ofu. Po o le a lava le ituaiga vale o ioe, ae la iloa fai le ofu, iloa fai le ie. O lona uiga, e iloa e le vale le va ma tatou nei e iloa mea. O le a faafefea la ona tatou fai mai e le aoaoina tatou mai tagata le taualoa? Ioe. A o lau faleaoga na na maua mai i le Malo lea na uma atu nei, aua ne i e tiga. O le mea na na ou aoaoina mai le faigamalo lea na uma atu nei, o le a lau mea, lau faleaoga na maua mai ai? Sapai le au taualoa, ioe, ae togi i le falepuipui le au le taualoa, e ala i mea ia o loans. E ala i aitalafu. E te silafia Samoa, o le au maualuluga uma ia e lagolagoina le HRPP i le taimi nei, e saofafai le mafiafia o aitalafu tai faapenei le mafiafia. Le mea lena e ala ai ona latou lagolago malosi i le HRPP, e le fefe se tala e taumafai atu. Aisea e lagolago malosi ai? Leaga foi o lena e maua ina. A o nai tagata ia e aitalafu 5,000, 10,000, 50,000, e le i oo i a ua tofu i le falepuipui. Ioe, o uiga le manuia na o le olaga lea tatou te ola ai. A la e pepese le au maualuga tetele mea saofafai i le faitau miliona i le saili le tala a le tatou polokalame lea e avatu, ona e faamaonia lea o lau tuualalo ia te oe. Le au saofafai i luga, saili le ala. Ioe. Saili ia le polofesa, o ai le polofesa na le taitai o le tautua? Saili tagata uma e fia ni loans o saofafai ai latou ia. Ae a? E lava e sao mai faamasinoga, e sao mai i tulaga uma faapea. Ae a le lautelega o le atunuu, na o nei lava lausi 10,000 le loan ae tofu ai i tafaigata. E ave ai i le Tulafono. Faafefea ona fai ia mea? Na omai loa lea pepese mai luga, ioe, faaleaga mai, ioe, faaleaga mai le Sao Faapito, faaleaga mai Laauli, faaleaga mai le vaega lea. Ae pei lava ona fai atu le tala a le tatou polokalame. Samoa, that was the only reason e ala ai ona o matou, ona talitonu le tatou polokalame, o le agaga o le Atua, lea e i ai le faatuatua i le Atua Samoa. E le o se lelei o le Sao Faapito, e le o se matautia o Laauli, e le o se atamai faapolokiki o Olo ma Faumuina ma i latou uma. Leai, ua leai atu le tatou polokalame. A o ai na tupu ai? O le agaga o le Atua. Aisea mea ua oso faalava i i le agaga o le Atua? A foi lea na ou fai atu, Samoa, ou te le iloa po o fea e faa... Na ou fesiligia au e le tagata, o le a le mea te... Ou te le iloa se mea e i ai le agaga o le Atua. A o lea faatoa fai atu, a le agaga lea o le Atua, ina ua tupu le mea lea i le Malo fou o i ai. Aisea ua ou talitonu ai o le agaga o le Atua? 7 masina na tapena ai. Numera 7, 7 masina na tapena ai le upu, le Vaega Faaupufai ma le 40 tausaga o le Vaega Faaupufai ua i ai le malosiaga. A o i la ou te fiafia i le upu lea e tau, le pese lea, le Malo. Lea ou te fiafia e amata ai au polokalame. Aisea? Leaga o le upu lea Malo ua fai ma alofaga o le HRPP i lo latou soloai mai ma nofo ai, le ua e a fai mai le Malo, o le mea lea ua manao ai le Malo, fai mai le Malo e faapea ma faapea, o fanua ia ua manao ai le Malo. O fanua ia e le ni fanua saoloto Samoa, o fanua o le Malo. O fea le mea na i ai ni fanua o le Malo? O fanua o itumalo ma nuu ma alaalafaga ma aiga Samoa, ma fanua tau Samoa. Foai i le Malo. E mulimuli fai le mea tau o le Malo, ua leva ona i ai fanua o le atunuu. O ai e ou le tuu lea? Ia na tatou toe oo foi lea i le upu amata na ou amata ai Samoa ia te oe, o le tuu ma le tofi. E le i tuua e le Atua Islands of Samoa for a government. Na tuu e le Atua motu o Samoa e fai ma tofi o ona tagata. E sao pe sese? A o tatou toe oso ai i le amataga o mea uma, na muamua le tuu. O le a le mea o le tuu lea na ou faaaogaina i lau polokalame? Na muamua tuu e le Atua le volcano lea na pa i le vai ogasami lea. Ae mulimuli atu tagata, o tagata na o latou nofoia le tuu lea a le Atua, ma o latou fai ai loa le tuu a le Atua e fai ma ona tofi. E le i ai se mea tau o se faigamalo i ona taimi ia. E le i ai se mea tau o se government. Ia manino nai mea ia. Aisea? Leaga a tatou toe faapena uma le Tusi Paia Samoa. E vevesi, vevesi, vevesi le feagaiga fou. A o la e vali uma lava, e vali uma mai i le feagaiga tuai. le mea foi lena e omai faatasi ai ia le Old Testament. Without Old Testament, there will be no New Testament. E vali mai e le Kenese tala o le feagaiga fou. E vali mai e le feagaiga tuai, ae faataunuu e le feagaiga fou. Samoa mai le amataga, o le tuu na tuu e le Atua ia oe Samoa, o le mauga mu, o le volcano na pa i ia vaitaimi e le iloa e se tagata soifua o ola mai i le taimi nei, e ola, e oo lava i saienisi popoto o le lalolagi. Leai se saienitisi na ona iloa the day and time na tuu ai e le Atua atumotu ia i vaega ma le ogasami o Samoa. Ioe. No one knows but God himself. A o fea la lea la momono atu ai le fia pule a le tagata? O fea? O fea e momono atu ai le uiga fia pule o le tagata? O le mea na tuu e le Atua mo tagata uma o le atunuu. Faafefea na tupu mea ia? Muamua le tuu, mulimuli le tofi. Faafefea ona iloa? Faatoa taunuu atu lava le tagata na te aina le tuu a le Atua ma faaigoa ai loa o lona tofi, o lona nuu, o lona eleele Samoa. A lea sau lava ona amata mai loa le i ina ona talofa e ia Samoa mai lona uluai tagata ma le oo atu o Toga i lona talafaasolopito ma nofo pologa ai lo tatou atunuu ma mafua ai le igoa o le upu na afua mai le nofo pologa a Samoa, o le a? Se ua malie toa, ua malie tau fia nei tausaga i lau tala faasolopito. Ioe le atunuu e, na ui mai i faigata Samoa, fafatu mai lana gagana, ioe, a o afuafua mai Samoa i le amataga. A o fea la le mea o le a tatou omai ai i lenei vaitau ma o tatou faapea o lou atamai ma sou iloa o le uluai tagata na nofoia le tuu a le Atua, nofo i le togavao, nofo i le laolao e le iloa po o le a le mea o le a fai, ae vaai na i ai le Atua i le amataga. Na i ai le Atua i le amataga, na mafua ai ona iloa e le tagata soifua ona ola mai Samoa from the day one. Ioe. Seia oo lava ina sau, sau lava ma nonofo ma tupu pea tagata nuu o Samoa ma fatufatu mai, ioe, ma faatosi le laina tuaoi o nuu ma afioaga ma tofi Samoa ina ua fananau ma lauolaola uluai tagata o Samoa na nofoia le atu Samoa. Seia oo mai lava i le taimi o Toga, ioe, i le 300 tausaga. Ma o atu ai le atunuu, e le o se mea fou la ia Samoa. Le mea lea e tau o le foua, lea e taumafai, lea e fai mai ia Tuilaepa, ua foua e le vaega lea le Malo o Samoa. Ua ou leai atu, e le se foua, e le se, ioe, e le se foua, e le se foumalo. Foumalo lea na fai e Toga. Foumalo lea ua agai mai i ai atunuu komenisi. Ioe, a le foumalo lea a le atunuu komenisi, e lafi mai tua o le pola ae tuli mai tagatanuu o Samoa lava ia e fai ma faalavelave i ana meatotino. O le a faapefea la Samoa ona tatou nofonofo tatou te valelea ai i le vaitau, ae vaai le atamamai o uluai Samoa. Vevela, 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 fea na foi ai ia o ai le igoa o le uluai tupu o Toga? Tui Asoaitu, Asoaitu. Ioe, o le uluai tupu o Toga na i ai i le vaitaimi lea i Samoa. e mulimuli atu tala i feii, leva na sauā. Ioe, ia le tamaloa lea, o ai? Alo o Aso Aitu. Ioe, afai o manatua ma iloa e se isi le history o le tatou atunuu, ia ona iloa lea o le vaega lea ou te talanoa atu ai. Ona tulai mai lea, ona fatufatu mai lea o le Samoa seia oo ina pai atu le talalelei i ona atunuu. O le a le tulaga Samoa? O lea lava e develop little by little. E le i faapea na o ese loa Tonga ma Samoa, tu se fale falefa. Leai. Ioe, na well develop mai lava e tusa ma mea ua maua, e tusa ma mea ua maua i le taimi e tatau ai. E le i faapea na o ese loa Tonga o komeki lava le tulai mai o Samoa, ioe, ua fale tioata nuu uma, leai. Na develop mai i ina le atunuu, ioe, little by little. Sau lava faapena, seia oo ina taunuu atu le talalelei, taunuu atu, maua le Malo Tutoatasi, ma fai le uluai fono faavae o le atunuu, a na taunuu lona faavae moni i le 1830. O ia mea uma Samoa, na taunuu ae le faapea ua leai se Atua ia Samoa. From the day one, a o le i pa le mauga mu, Samoa, God was there. Le Atua lea tatou te talitonu i ai i le taimi nei. Le faavae lena o Samoa, na ia faavaeina Samoa mai le amataga. E oo mai i lona tutoatasi, ona faatoa toe tapena ai loa lea i ina. O le a? Ua atoatoa, ua tele upu o le gagana na fafau mai i le amataga. Taunuu le talalelei, tapena lana A, E, I, O, U, F, G, L, M, N, ma ua faatoa maua ai lana gagana tusitusi ma le poto faafaleaoga. E sese mea ia e talanoa atu ai le tatou polokalame. Toa fai ai, faavae ai, maua ai le mea tau o le fono faavae, fono amata, tulafono faavae, aisea? Ina ua mafai ona tusitusi ma maua le gagana tusitusi a Samoa, nonofo i lalo, e le gata i le tautala atu, tautala mai, a ua tuu i lalo mea tau minute o fonotaga ma talanoa i talanoaga faamaumau, ioe, ma fai ai loa ma taitaitama a le atunuu o Samoa lana constitution. Ina ua tuufaatasia mafaufauga o uluai Samoa, o uluai latou na uluai faia le mea e tau o le fono faavae. E le se faavae. E le o se faavae ou te finau pea. O upu ia ma tulafono ua tuufaatasia, ona tuu lea ma tusitusi ma ioeina, maua ai le mea e tau o le a? Constitution. O le a? O le taitaitama, o tulafono e taitai ai le atunuu o Samoa, ae le o se faavae. Faavae lea na alu atu i 1830. E mausali le taofi, tatou te fiu e fai le atamai ma le poto o le tagata. E gata loa, faatoa e faalogo loa i le mea e tau o le faavae i le Atua Samoa. Aisea le mea faatoa faalogo ai i ina? Ina ua uma le poto, ua uma le iloa, ua uma le masalosalo o le tagata na faalagolago ai i lona malosi ma fai mai le faavae, fai mai le faavae, fai mai le faavae. E le i lapataia mai tatou e le Atua e fai ni mea faapena. Pe a o tatou faapea fai mai le faavae, o ai le faavae? Le Atua le faavae o Samoa e mausali ai Samoa. Ae soia tatou te o ma fai mai le faavae. A lea e maua upu lea ou te fai atu ai, le taitaitama Samoa, o lau fono faavae, o au tulafono, o au upu fai na fai. E leai se isi na fai au upu, o oe na fai au upu, ma fai ma au upu faavae, ma fai ma au fono faavae, ma fai ma au tulafono faavae, and that is your constitution. E vaai, na faufau mai lava si o tatou atunuu. E le o le mativa la na, ioe, o le le i tagolima ma le mea na maua i le taimi i le taimi. O le mea e tatau ma le aso ma lona taimi. Seia oo lava ina, ioe, nofo atu mataafa o le uluai Palemia, e le i nofo atu mataafa e le i ai nisi mea. E nofo atu mataafa ua tele mea ua tapena e le Ekalesia LMS. E nofo atu le uluai Palemia, ua uma ona i ai le A, E, I, O, U, ua silasila la oe i ai. Ua tele mea ua uma ona develop, well develop e ai? E le Ekalesia LMS. E tutupu a se isi mau ekalesia i le atunuu i le taimi nei, ua selau ma selau ma selau mea ua uma ona faia e le talalelei a le Atua na taunuu atu i le 1830. E saofai mai le uluai Palemia o le atunuu, ua i ai faleaoga o Samoa. O ai na faia? Talalelei. Vaai le, e slowly develop ia lea lau Samoa. Uma atu mataafa, ua tele se sui o le uluai Palemia. Sau Tamasese, faaauau mataafa. Sau Vaaikolone, faaauau Tamasese. Sau Tupua, faaauau Vaaikolone. Tulai mai Tofilau, faaauau Tupua. Sau Tuilaepa, faaauau Tofilau. A lele ua i ai le Malo fou faatoa 2 vaiaso talu. O le a le faamoemoe? Faaauau. Faaauau, o le galuega e faaauau. Ioe, ae aua ne i fai ai se faafiapoto o tatou i le mea lea. O i tonu lava Samoa na faaletonu ai le vaega lea ua tuuaia le Faamasinoga i le taimi nei. Aisea? Na uma atu loa Tofilau fai mai latou, a na leai matou e leai ni mea faapea i le atunuu o Samoa. O le uluai lape lea o le vaega lea. O le latou lape sosoo atu ai ma le latou lape, le LMS na tapena maia le 1830 seia oo ina tutoatasi Samoa. Ae omai fao le mama ua uma ona ave i ai le ao o faalupega. O amataga ia o le downfall lena o le vaega lea. E le tatau la ona feita. E le tatau ona feita. Ae a? Toe silasila i le mea ua papai i ai. Pai, paia, e afua mai le tatou upu faa-Samoa o le paia. Ua pai le vaega a le HRPP i le malala ola e le tatau ona pai i ai. Ioe. Ua tago sao lava i le malala ola e le tatau ona tago i ai. O i ina na amata pau e fiu e toe taumafai ma toe taumafai ma toe taumafai. A lea ua fai atu le tala a le tatou polokalame. E le o le muamua foi lenei, e le o le faalua, faatolu ona ou talanoa i le mea lea. Ioe. E le i pogisa ai mataafa i vaega ia tau meaalofa i faifeau. Po o le a le ituaiga faifeau, po o le a le ituaiga ekalesia. E le i pogisa ai mataafa, manino lelei ai mataafa. E le i pogisa ai Tamasese, manino lelei ai Tamasese. E le i pogisa ai, ioe, Tupua, Tupuola-efi. Leai, manino lelei ai Tupua. E musu e pai i mea ia. E le i pogisa ai foi Vaaikolone. E le i pogisa ai foi Tofilau Eti Alesana. Ae oo mai Tuilaepa, o la e malamalama lelei i ai, a ua sili atu ona faaaoga lona poto faafaleaoga. Lona poto faafaleaoga lea ua faafefeteina ai ma ona le iloa ai le tuaoi o mea i totonu o le atunuu o Samoa. Te fiu e faasese lau tala lea leaga o lea ua ou amata mai lava i le tuu ma le tofi, ua ou toe amata mai le amataga seia manino mea ia. Ioe. O le mea lea ua pau ai faapea le vaega lea. Ioe, ua latou le iloa le tuaoi o Samoa ma ana meatotino. Ua le iloa e Tuilaepa Sailele, ua sili atu ia Tuilaepa Sailele lona poto faafaleaoga, a ua na le maua le atamai faale-Atua. Ua leai se tofa, se uta e na te fetuutuunai ai le paepae ma le uliuli. Ua solo atoa mea i le vaai a Tuilaepa, a alu atu ai ma le aulagolago, ioe, tiga lava ona vaai atu o le mea e pau ai i le vanu, ioe, ae fai lava. Aisea? A lea ua ou tautua le aualii ia. Toatele o i latou e lagolagoina ia le Vaega Faaupufai lea, o i latou o lo o saofafai i luga o nonogatupe. A lea na ou tau atua le faataoto o le tagata e fai, ioe, le tagata e nono ai e fai ma pologa a le tagata e notupe, le tagata ua notupe. Aisea? Ua le iloa e tatou totogi a tatou aitalafu i le faioa. E pau lea o le mea o le faasaga mai o le faioa, ioe, faatonutonu mea i le mea tatou te, ioe, tatou te le mananao ai. Tiga ona tatou iloa le mea sao ma le mea ua tatau ona fai, a ua le mafai ona o ese ai. Aisea? Ai, sole. Pe ua le iloa e, ua le mafai ona ese, leaga o la e saofai miliona tala, po o le sili atu foi i le miliona tala. Ah. Ua le iloa e le tagata le mea ua le mafai ona totogi le aitalafu ona fai loa lea ma yes man. O le fai atu lava ioe, fai atu lava ioe, fai atu lava ioe, tiga na vaai atu o le mea e oti ai le sa o Samoa atoa, a ua ioe lava aisea? Ina ne i faaletonu le aitalafu lea e aitalafu ai. Ioe, le tatou atunuu, ia, pei o nai fasafasaga na, ioe, a le tatou polokalame. Ioe. Fai mai Tuilaepa, e solitulafono ma soli faavae le faaiuga a le Faamasinoga e oo mai lava i le taimi lenei. O le agaga atoa lena o Tuilaepa ma le HRPP, ana sao le Faamasinoga ma ana tali e fai, ma ana faaiuga, e le o latou lava e tulai mai i le faigamalo. Ioe, e faamalulu atu, e pei ona ou fai atu, o le vaai a le tatou polokalame, o le mea na faia e le Atua. E le o se mea na faia e Tuilaepa. E le o se mea na faia e Laauli ma le Sao Faapito. E le o se mea na faia e le Faatuatua i le Atua Samoa. A o le agaga o le Atua na ia faia, ina ia faasaoina lo tatou atunuu. So aua la tatou te feita, e tatau ona tatou pepese fiafia, o lea ua laveai mai le Atua e ala i le vaega lea. Ioe, se i vae tatou foi i se pese, pei ona fai atu, pese ai e lua ou te fiafia i ai, o le a? O le Malo, ia, ma le foai mai le loto fou. E le mafai ona misi i au polokalame pese ia e lua, foai mai le loto fou, ioe, ma le Malo e faavae ai malo uma o le atunuu. Usi mai lau faafofoga Samoa. Vae se tatou foi i se pese faaauau tatou polokalame. Matou loto fatu. matou i mea a le tino nei, ia fiafia ia Iesu ma mea uma i luga. Foai mai a le loto fou, le loto lava e E a Rupio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach, o loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fia atu matala atu o aao i le L Rupios Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau Vai le te se nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai whapito i te tonu Vai i masae pape o se pomu Le la mai loa o le tama se whaala i te Ngā pese ange so le ngā le oso fia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu lenei taimi. E, ka ke koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. I taimi o le, ia aemaise lava le tama lea, ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo i. O lena foi na tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Rupert Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma i nei. E maua uma i ina se te alu atu uma na le Al Rupios Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. O lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fa'i, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rupios Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. Al Rupios Junior Market. Sam. Ia. E te iloa oe. I. E manaia foi le vaega lea o le tautua a le Al Rubio. E tailor e le vaega ia. Oi sole. O aso fanau, o faaipoipoga, ia o vaega uma faapena. Oi. E fai uma lava i latou. E oo i ai le latou tautua. Ioe, mea na e manaia ai foi le tautua a le vaega lea. E i ai foi la ma le puavela e te faatonu ai foi i le kama foi lea o le size 2. Ah. Oi sole. E te vave faatonu i ai ma vave valaau ai i le numera lea e i ai. Ia, e fai na latou tapena ina uma le vaega lena. Uiga e faatonu nei, o a lea o latou e faavela le puaa latou a oe piki mai. Ioe, na o le pau lava le mea e te faia o le valaau i ai, faatonu, ia ma tau i ai le aso e te manaomia ai. Fetaui la, o lona o lea sa fai le fono a le matou aiga, e fia fai foi ni suatai. Ia, e fai uma, ioe, e le maua la i si vaega mo ni ie toga, na o le puaavela lava. Ioe, Puaavela. Le vaega o le size 2, e le o tama tetele foi. Manaia. E maua ai la ni pepa keke foi e faaaoga i le... Maua uma lava. Ae mataulia foi o le taimi nei o le coronavirus. Ia, ua tele ina gaogao fata foi le, ae le umi ae te toe alu atu i le isi taimi ua toe... Toe maua foi. Ioe. Maua taga alaisa. Ioe, maua uma lava mea faapena. Manaia la. Lona uiga la o lau alu la i o, la valaau la i ai. E i ai se telefoni e valaau ai? Ioe, na i ai le telefoni. E te valaau i ai le telefoni na e ma faailoa i ai. O le telefoni lea sa e aumaia, o le 562 247 1988. Ia na. Numera na. Le Al Rippers Junior Market le latou auaunaga e faamalieina ai o lou finagalo i le puaa vela o le size 2 valaau nei ia Ruben 562 247 1988. Le address po o le tuatusi o le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. El Rupio's Junior Market i Long Beach. Ioe, e le gata foi la i le tautua a le El Rupio's Junior Market, a ua i ai foi le faleoloa mo i latou i le county o San Bernardino County i Riverside, faasolo ai i nuu tutuaoi na o lo o i ai le tautua ma le auaunaga a le Park Avenue Poly Restaurant, ia e pei e o lo o galueaiina e se tasi o lea ua ma galulue atu i luga nei le leitio i aso Lulu taitasi, ia o lona faleaiga Samoa na e feagai o lo o i ai foi la ma le faleaiga tau o le Authentic Texas Barbecue. Lona uiga e lua le faleaiga o le Afioga ia Pulotu Niulelei Star po o Fetu Vaigalelepa Lilo. O ia lena o lo o faatautaia le fale papakiu lea po o le Texas Barbecue, ia ma le faleaiga lea ua taua o le Park Avenue Polynesians Restaurant. Agai ane i ai, aua te toe tulitulimamao mai i LA, faleaiga i LA, a o ina o lo o i ai faleaiga i tatou i ina le County of San Bernardino, na ua i ai auaunaga a le tatou atunuu, ia mo lo outou tautulimamao mai i LA. Faafesootai ane ia telefoni o le 951 774 0039. Ioe, fesili mo le alii o Pulotu Niulelei Fetu Lilo, ia po o lona faletua i le telefoni lena pei ona ou faailoa atu. Ia, e tautuaina lo mamalu Samoa mai ai i le Aso Gafua, aso e tau i le Aso Sa, ia o lo o faapena lava ona faaauauina le tautua. E le gata foi la i vaega ia, ae o lo o i ai foi le tatou fale taavale ua taua o le, ioe, Performance Auto Sales. O i tatou uma o lo o tausaili se taavale sausa i le taimi nei, ia agai ane i ai i le fale lena ua taua o le Performance Auto Sales, e maua ai so o se ituaiga taavale. Ioe, a taumafai foi e fai sau trade in, e mafai foi ona fai. Valaau ane, faafesootai ane Aike Manda i le telefoni 562 695 6900, ia po o le telefoni 909, telefoni feaveai 909 632 6561 i lona tuatusi lena 1154 East Whittier Boulevard, City of Whittier, California 90601. Ia o nisi na o tatou faasalalauga faapisinisi mo lo outou silafia Samoa, lagolago mai, ia o le isi lea ua pau ia te au, o le kamupani lea latou te aumaia le talo ma le koko mai Samoa, kamupani ua taua o le Taro Hut. Faafesootai ane le tamaitai o Foifua Atoafa, faalua ona taunuu mai le container taro lea e le o aumaia le fresh taro ae pei na o le koko Samoa, ia ma le taro na le frozen taro e le o toe moomia le tigaina o tatou aemaise a tatou le augatata e fai saka ma fai umu, ia tou te le toe valua ni talo, aumai sao lava i le pusa aisa, ioe, tuusao i totonu o le ulo vaivela, ia faapena foi pe a faapea e tuu i lalo i le oveni e tuu e tao le talo, ia faapena foi ona fai, ia faaitiitia ai ia galuega fai. Ioe, maua le 20 ma le 40 pauna, ioe, i lona $40 ea po o le a le tau, ioe, valaau i le tamaitai o Foifua Atoafa e maua ai i ina ia le tonu sao ma le tau, ioe, ne i avatu se tau le talafeagai, ia ona feita mai lea ia te au ae sili lou valaau i ai, ia ona faailoa mai lea i le tulaga o lo o i ai. Ia, o nisi na o tatou faasalalauga faapisinisi Samoa, ia, mo lo outou silafia, ia, o i latou ia o lo o lagolago mai i le tau totogia o pili a le tatou leitio. Ioe, ua faifai foi nei mea ua tatau fiu ai e le taugofie, ioe, ia e tau ia ina ia i ai se aoga mo lo tatou atunuu. Na alu le aso ananafi ma le aso, ou toe matamata, fai atu lava lau matamata, matamata tau i le 2, 3, ioe, i le taeao. Ou toe ti i luma ma toe ti i tua, ou toe matamata i le faatautoga foi lea na fai i lalo o le faleie. E i ai le mafuaaga na ou toe alu ai i tua ma toe taumafai e matamata le vaega lea. Ae e i ai a tatou tala fou mai Samoa, na toe faauma atu ai lea o lau tala. Ioe, ae se i taumafai e faafesootai le tatou tamaitai ia Leilua Ame i Samoa, ia ona tau faauma atu ai lea o lau tala lea mo oe Samoa. Ae taua ia, afai na i ai se taimi e te toe foi ai i tua ma e tilotilo i le faatautoga i le aso, matamata atoa i le a foi, i lona faatinoina i le aso atoa. Na e iloa ai lea i ina, le mea e tau o le agaga o le Atua na tapenaina ai le gaosa lea. Ioe. Na ou matamata totoa lava ma ou tilotilo i ai, e le gata ina tulivae le taimi, ona o aso e 45. Ioe, ma le mea e tau o le musu o le tagata e fai le mea. Ou nofonofo lava ou tilotilo i le taimi na valaau ai e Laauli ia le sui, le failautusi, ioe, le failautusi o le Fono Aoao. Faalua lelei na valaau le igoa. Ioe, na uma loa ona faalua faapea le tala ua le i ai ona faatoa faatu loa lea e le Sao Faapito le lafo e faatu ai taulapapa, ioe, Brenda Latu, ioe, e fai, ioe, ma sui failautusi na te. A o le mea e fai ai lau tala, sa i ai le taeao, na i ai le taeao, he was there a little earlier, ioe, ae oo lava i le taimi na fai ai le, ua leai se isi. E te iloa, a e toe nofo nei ma e toe matamata, e i ai lava le taimi e te faalogo atu ua maligi ou loimata. Ioe. O i ina la pei ua ou tilotilo, ua toe fua atoa lau vaai ma le faaiuga a le Faamasinoga. Afai na i ai le Failautusi i le taeao, ae valaau ane le taimi o le ua leai se isi, sau ai ma le faatonuga loka ma le fale, o lona uiga o le M U S U, musu. Pau lena o le upu na ia faamatalaina atoa le mea lea. So o i la ou te tilotilo au i ai Samoa na ou iloa ai le taua o le faatautoga na faia i lalo o le faleie, ma o le mea na faia e le agaga o le Atua. Ua ou tilotilo i ai ma ou toe molimauina, o le mea mautinoa, o le mea na faia i le agaga o le Atua. Ua toe tele lava se taimi ua ta matamata i ai ma ota iloa ai, e leai la e sao. E tele fua a tatou tala, a o le agaga o le Atua na faatinoina mea ia. Ta tatou pese lea, ia se i fesootai atu le tatou sui mai Samoa, se i aumai se lipoti mai le tatou falefono. Ia, se i toe faauma atu le tatou pese lea i se taimi. Ioe, o lea ua maua le avanoa ma le sui o le tatou auaunaga mai Samoa, le tamaitai le afioga ia Leilua Ame Tanielu. Ia, ae tuu atu loa i ai le avanoa a o maua lenei avanoa. Talofa Leilua. Faatalofa atu i lau Afioga, faafetai lava, faatalofa foi i le mamalu o le tatou atunuu o lo o tapuaia faiva o lenei foi aso lulu i Samoa, lo outou aso lua. Ia, o lea ua maona ifo, ia, pe ua fai ifo feau ma galuega o lenei aso, peitai, ia, ua tele foi ona talalelei. Ioe, i le taeao analeila pei ona faataunuu ai le faatautoina lea o Minisita Lagolago. O tatou Minisita Lagolago, e le i maua mai ia se lisi analeila i Minisita Lagolago, pe o le a le tulaga o i ai ia lea matafaioi ma lea matafaioi, e le i uma mai ona maua mai ia lisi. Peitai, e i ai se taimi, ia ona outou faafofoga lea i ai i le portfolio Ia po o le matafaioi foi a lea faipule ma lea faipule o le itumalo, ae o se vaaiga uiga ese lea na i ai, ua, ua, ua toe, pe ua toe faatupulia ia se isi malosi i afioga i faipule ua leva ona faaleleva le maea mai o le tatou faiga palota tele. Talofa e. Ia na fai lava i le, ioe, na fai lava i le poto o le Kapeneta, poto o le Kapeneta lea o lo o i ai i luga o le, ia. I fea le, i Apia? Sa faataunuu lava i luma o le Kapeneta, aua foi o le faatautoga lea o le mataupu tau Kapeneta. Ia, e faatauto lava la i le poto o le Kapeneta, le Fogafalelima. Ia. Ia, na i ai uma manatua e 26 sui manumalo, Ia. Fai manumalo, ia, 13 Minisita, ia, 13 foi ia latou, Ia latou, latou fesoasoani. Ia. Ioe, a latou associate ministers. Ia, ona maea ai lea o lena vaega i le taeao, ia ma toe agai atu ai i tai i le faamasinoga. I le faamasinoga la ia, manatua o la e fai le faatautoga e le i mautinoa po o fea e oo i ai ia isi a tatou Minisita, pei lea o le Minisita, pei lea o le tatou Fofoga Fetalai, E le i. Ia e le gata i lena, o le Afioga i le Sui Palemia. Ia peitai la i tai i le faamasinoga, ou te taunuu atu ua uma. Ou te taunuu atu ua uma. Ia, ae na ou fesili i le vaega lea na i ai, ae o le tala mai, ia, na uma ai le taeao, o la e ua, ua taatia mai nei le mataupu lea a Gagaemauga 1 i le Afioga i le Sui Palemia Tuala Iosefo Ponifasio ma le Susuga Laufou i se taotoga foi lea filemu i le taimi nei. O lea ua faamaonia, aua o lea sa manatua sa tatalo ia Laufou e sui lana loia. Ia. Ia, ona tuu mai lea i ai o le avanoa. Peitai, na toe talosaga le loia o lo o tulai mo Tuala Iosefo e faaaoga pea e le Faamasinoga ia le le agreement Ia. po o le feagaiga lea na saini e Laufou e ave i tua lana tagi. Ia, o lea la, fai mai o lea ua talia e le Faamasinoga le talosaga lena, ma ua faaaoga lava la ia le le agreement po o le feagaiga, feagaiga lea na fai e le va o Laufou ma Tuala Sefo e ave i tua lana tagi. Ia, o lona uiga, ua taatia mai ai i se taotoga malie foi pe o malu so taotoga lelei na foi mataupu. Ia, ua faaauau lava la le tofiga faipule, ia, ma le tofiga Sui Palemia o le Afioga a Tuala. Manaia. Ae o le isi o tatou mataupu lea sa taatia ai foi, ae faaauau lava ia le ae faaauau lava fuafuaga a le Malo o Faasaleleaga lea numera 3. Manatua lea na tagi Namulauulu Sami Leota Faasaga i le Fofoga Fetalai, Lio ma Papalii Taeu Masepau. Faapea foi ita ua uma. Ana le la. Leai, e faapea tagata ua uma aua foi lea na o atu fai feagaiga ma fai mai o le a ave i tua latou tagi. Ia, ae peitai, ioe, sa faaumiumi lava ona sa tuu i ai le avanoa i le faamasinoga e o ai e faasalalau, aumai mafuaaga o le ave i tua o le tagi. Ia, o tulaga na na i ai, ia, ae o isi vaega ia lea sa fai lava latou feagaiga i ua ou manao e ave i tua lau tagi, ia ma saini loa, e pei la ona i ai ia Laufou. A lea ua uma ona saini, ia, lea ua talia e le Faamasinoga le talosaga a Mirrornui mo Tuala e faaaoga pea ia lana maliega lena. Ae o le mataupu la lea Faasaleleaga numera 3 ia Namulauulu Sami ma Lio Papalii, ia, sa malie foi Sami mai le amataga, ioe, e ave i tua lana tagi. Ia, na toe tuu foi lea i ai e le Faamasinoga le avanoa e o ai e faasalalau. Peitai la, ia na i ai foi isi tala sa latua, peitai o le aso, ia lea ua taatia mai foi se taatiaga lelei na mataupu ia, ua faaauau ai lava ia le nofoa o le Fofoga Fetalai, le Susuga Lio Papalii Taeu Masepau. Ia, ua agia ai le aloaia ai o le ave i tua o le talosaga a Namulauulu. Ia, ae o tulaga na le Faamasinoga ia, peitai, ia o le va lea Aana ma Afemata, lea o lo o faatalitali, le Susuga a Tuisa Tasi Patea. Lea foi na agia le faiga o le latou feagaiga ia e ave i tua ina ua tagi Tagaloa Poloa. E le i oo i ai le faasologa, ia, o lo o faasolo pea i le aso, ia le Faamasinoga lea a Falealili, ia Fuimaono Teo ma Vele Taloola Fuimaono. Tele ia e tele molimau a le mataupu lena. Le iloa pe te i ua uma nei, ua ou vave sau i le fale, ua pei ua uma mai loa tai i le fale o le Malo ma atu atu i le fale faamasino ua uma mataupu ia. Ia ona pei lava lea ua uma ai le aso, ia ae peitai o lo o tumu lava le au tapuai. O lo o tapuaia pea le talosaga a Velitalola Fuimaono, faasaga lea ia Fuimaono Teo. Ae matou te o atu la, o ka se kumu o le o le fale o le HRPP Petesa. Ia, o lo o tumu lava, ae e le i ai se lagona foi lea ta te fia alu i ai se i tilotilo po o le a se mea o tupu mai ai. I le. Ae ou te talitonu, ia, ou te talitonu o latou fuafuaga alualu mamao, po o a ni latou foi fuafuaga o i ai mo se lelei agai i luma talosia. E i ai ia le le taitai, ia, po o le CEO, po o le Taitaifono, po o le Komesina lona tauga, aua o le tofiga maualuga lava lena. Lea sa i le Pulega o Tagata Faigaluega a le Malo, le Public Service Commission le Susuga a Mose Sua. Ia, ua agia mai lana faamavaega. Ia, o lea la, te le iloa po o le a le taimi e aloaia ai ona tuuina mai, peitai, ia, o lea ua Ua maua mai faamatalaga, ia ua faamavae ia le Susuga Mose Sua, ua loa foi tausaga o galue ai i le Malo, le gata o le va i fafo, ia a o lea ua o lana galuega lea o lo o i ai nei o le Komesina o le Komisi o Tagata Faigaluega a le Malo, ioe. Ae ua taeao lea e faaauau ai le mataupu a Lolomatauama. Taeao. Toeitiiti lava uma faamasinoga. Faasaga, latou foi faasaga foi lea i o ia i le susuga Aiono. Toleafoa, ia. Aiono Faese, le alo o Toleafoa. Ia. Ia, e le o avea i tua le mataupu lena, o lea e fai, lea la fai le faamasinoga a Lolomatauama ma Aiono. E te matela e tasi, lua, tolu, ia, tolu mataupu ia o lo o faagasolo nei i le taimi lenei. Faatalitali lo latou foi taunuuga. Ia, ae ua amata ai lava ona nofoia ia, amata ona nofoia ia potu o Minisita, ia ma le Ofisa o Faipule, Sui Minisita o tai o i le fale foi lea o le Tofilau Building na le i ai se taimi, ia ona ou tago lea e lafo atu ia le Sui Minisita ma lona ia portfolio po o lona ia matafaioi ma le Minisita o lo o lagolago i ai. O ana leila i le auli, sa fai ai le le faatalatalanoaga a Tusitala ma ma le tamaitai o lo o fai ma Komesina, Sui Komesina o Leoleo. E i ai le osofaiga sa alu i vaiaso lenei i i i Vaitele, i le magaala lea e i ai le Laumaile Street. Ia, ma maua mai ai o fana, maua mai ai tamai fana foi ia e le faataga ona maua i Samoa, maua mai ai le $23,000, ia, maua mai ai mo mea o lala marijuana, e maua mai ai ia, ia paipa foi lea e ula ai le aisa. O telefoni, o lau tilotilo i telefoni, e tele telefoni ia na ou vaai i ai faaaoga, ia o mo o, o drive foi na i totonu le store ai mea i totonu o computer. E lua faapena lea na ou vaai i ai. Ia, o mo mea o teuga faateine, filifili auto e pipii ai ma penina, mea e taugata. Ia ma le tupe o pepa, pepa kai 20, pepa kai kai 100, 50, 10 $, ia ma mo mea o taga siliva kai $2, siliva 50 sega o le siliva $1. Ia o na te matea o na ua tau uma i totonu o le 23,000 tupe na maua faatasi ai. Ae toaiva i latou lea na na maua e leoleo, ia ma ua fai i ai ia suesuega i le taimi lenei. Ia o lea e taave lava le fualaau faasaina i inei, ma e le o toe tuumamaina lava e leoleo i latou o lo o maua i ai ia fualaau faasaina. Ae oo mai nei, e le i mai se tala mai leoleo po o ai na aumaia i totonu, manatua foi le i ai le taimi lalata i le o le Kerisimasi ea lea na tea nei. O ka le iloa kau le taimi ua tele le pisi. Lea na aumai ai mo mea o faamomoli mai fafo. Aumai containers foi ia laiti. Container o pauta tamea ia ae fafao ia i totonu aisa. Container o pepa tamea, kipusa, ia ae fue ia i totonu mo mea o marijuana. Ia le miliona ma tupu foi tau o na faaeleeleaga na lea na maua i le uafu. E oo mai la nei, e le o iloa po o ai lea na faatoa tusi mai ai auā sa o mo mea o mea faamomoli mai fafo. O lo o taatia ai i le va o le Ofisa o Leoleo ma le Matagaluega o Tiute suesueina o ai e ana na oloa lea na aumai. Ia, o lea ua le aumaia i fafo, ia, lea ua foliga o lea e maua ai i inei fualaau faasaina. Pe na o sina vaega lena lea ua oto atu mo le silafia o le tatou atunuu, a o le tapuaiga i lenei afiafi. Faafetai tele Leilua si au fesili lava lea. O lea ua taua ua toe ave le le foi se manao o le Malo fou ina ia faamanino le vaega foi lea o le faatautoina po o le le toe faatauto toe foi e fai le palota by elections a le vaega ia na le i faatautoina. Ua maua se tali o le vaega lea pe leai? E le i maua. E oo foi lava i le taimi e fai ai le, e usu ai le Palemene e le i maua foi se tali, e le i maua mai, ona faapea e tele lava vaega ua e ao ona usu le Palemene ina ia faia le paketi tupe faasoasoa. Peitai, ia, o tala ia e omai i tua, e le mafai ona usu le Palemene e le i mautu ma tapena lelei i ai. Ia, o le atoaga lena, toe le o iloa la, lea ua le aso ananafi, ua le aso, ua le taeao. Ia se i tatou talia pe aso Faraile pe o le lava i aso. E malie ia te au au fesili na ou faalogo atu e fesili ia Faualo ma Valasi. O le mea e o i ai se tupe a le tatou atunuu pe leai. Ia lea la ua ou fesili atu ai ia oe lau fesili. O le a se tali o lau fesili na fai i nai faipule? E malie, aua o tala ia taape. Fai mai na o atu fai le tala, na o atu ia ia le vaega foi e gafa ma le vaaiga o tatou tupe i uta. Fai le latou feiloaiga ia ma le Minisita o Tupe. Ia, ae o atu la ma le tupe e mananao e saini mai ai ia le Minisita o Tupe po o ai e saini ai, ae le i taliaina, aua e avatu, e leai ni faamatalaga, na o le avatu o le siaki e saini, ae leai ni faamatalaga, po o le siaki e avatu e faamaonia mai po o le a, ae leai ni faamatalaga po o fea e faaaoga i ai ia le tupe tele lea na o atu ai. Ia, so o le isi tulaga lena lea ua faatuatua ai ona fai pe usu le Palemene, ona o lo o tapena le Tala i le Tupe. Ioe. E tele lava mau kala salatua ia e feoai i nei i le tupe. Ia, e tatou talitali. E te ua, ua, ua mao maoluma atu ni tala, a ae uma ae o la e tele lava tatou tupe. Ia, aua o lea o le a taunuu mai foi le tatou vaalele, lea ua faatalitali le tatou vaalele. Ia, lea o le a taunuu mai, ia pe faapei la, o le a le tulaga e oo i ai lena vaalele. Aso 4 o Aokuso, lea e tatau ai ona oo mai Samoa le vaalele. Se vaalele a Samoa pe se vaalele foi lele o lo o... O le vaalele e lisi. E lisi. O le vaalele la e lisi mai o i o se atunuu i le atu Europa, lea e lisi mai ai le vaalele lea. Ia ae fai mai e lisi taugofie. Ia, se taimi foi ia ona ou faamatala atu laia lea o le lisi o le vaalele. Ia, lelei. Masalo o taeao o le a maua mai ai le tatou lisi o tatou Minisita Lagolago, ia ma le tele o nisi mea na faamolemole mo le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ia, ae mo le taimi nei, e i ai se vaega mulimuli o lau saunoaga ma faatofa ma le tatou atunuu Leilua? Ia lelei, faafetai lava. Ia manuia toega o lenei afiafi ma le tapuaiga a le tatou atunuu. Taeao tatou toe feiloai foi i peau o le ea. Ia, faafetai tele. Ia, soifua ma ia manuia. Soifua. Ia, soifua ia. Ia, na Samoa outou faafogafoga mai, ia, o le polokalame, sui o le tatou polokalame o lo o galue mai Samoa, ioe, o lo o faapea ona galue i le TV3, ia, ma le leitio ma le FM leitio i Samoa. Ia, o lea foi ua aumai lana lagolago i le tatou leitio ina ia taumafai lava e logo puialii lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa i so o se tafa o lenei kelope. Avatu sao lava i ou maota ma laoa, ioe, i lau lava gagana, i mea sa tutupu, o lo o tutupu ma o le a faapea lava ona tutupu i totonu o lou tofi Samoa. Ia, e tele lava le mau gasu, ioe, tele lava le mau tala, e oo foi i le Tala o le Tupe lea pei ona o tatou, ia, na ona tatou nonofo lava ma taumate, ioe, o le mea taumate le ete, ia, faatoa iloa lava le tonu ma le sao, ia, pe a manino. O le Aso Faraile nei, i le itula e 6, o le a ma talanoa atu ai ma le Minisita, le Tamaitai o Minisita o Tupe, i le itula e 6 i le afiafi. ioe, le Afioga ia Mulipola Anarosa Molioo, maua se taimi ma te talanoa atu ai i luga o le tatou tautua ma le auaunaga i le itula e 6. Ia, o i ina la e sau ai le tali sao o tatou fesili ia, po o le a sana vaavaai faale-tamaitai o le uluai Minisita tamaitai o Tupe, e le gata o le uluai Palemia tamaitai, ia ae faapea foi o le uluai Minisita o Tupe tamaitai o le tatou atunuu. Maua la se ma avanoa i le Aso Faraile le itula e 6, taimi a tatou, ia a o le 4 lena i le itula e Samoa. Oi, o le Aso Tofi, o le Aso Tofi a tatou, o le Aso Faraile lena a Samoa, i le itula e 8 a tatou i inei, a o le itula e 4 i Samoa, 8 i le afiafi, maua se ma taimi, ia, ma le Afioga i le Tamaitai Minisita ia Mulipola Anarosa Molioo. E tou te faafogafoga ai foi, ia, ae aumai sona lagona i le tulaga e pei ona taumafai ai le taumafai mai le tatou tusitala mai Samoa, ia, ma le tulaga po o i ai, ioe, aua sa ou fesili sao ai i le ma talanoaga analeila, ia, po o i ai se tupe, ia, a o le ataata si tamaitai fai mai, ia, leai isi a tatou fasi tupe, o le siana tali lena aumai o le fasi tupe. A aumai la le tali o le fasi tupe, ia, talosia, at least we have something. Talosia o i ai sina mea, ia, e amata ai le tatou. Ae tele lava mau fesili, ia, e tai pei la o le back pay o Minisita, lea na tatau ona amata mai le latou pay i le aso, ina ua faamaonia le aso 24 o Me, Me Iuni, le aso 24 lea na fai ai le tautoga i lalo faleie. O manatu le tatou o i ina sa tatau ona amata mai ai ona totogi e tatou Minisita ma faipule uma. Ia po o ona tua atu, o lona uiga o le fesili, e mafai ona fai se back pay mo i latou uma ia. Ia ae faapefea foi Minisita ia ua le o toe faaaogaina, ua na faiaina mai le palota, ae na totogi mai lava mai lava i le taimi o le palota seia oo mai ina ua faamaonia le Malo fou. Ia, se i o tatou fesili, pe toe faafoi mai tupe a le Malo na ua faaaoga e latou, ia, ae pe toe foi i tua le totogi a Minisita fou ma le Malo fou. Ia, o nai fesili uma na tatou te fesili i ai, ia, pe a maua le tatou avanoa, ia, ma le tamaitai, ma le Minisita tamaitai o Tupe o le tatou atunuu i le Aso Tofi o le vaiaso nei i le itula e 8 i le taimi faapenei. Ia, pei o nai vaega ia o le tatou vaavaai atu i lata pepa lea sa, ioe, molimauina uma lava e le tatou atunuu, ioe, e ese foi aga a lea Palemia tamaitai, ioe, e le faapea o lilifa i ai, ae pei e tasi lena mea na ou matauina ina ua fesiligia ae fai mai e leai, e le o au o le taitai muamua, ae na ia taua ai loa le Peresetene tamaitai o le nuu o le atu Marsala, ioe, i totonu o le Pasefika, ia pei o le uluai taitai tamaitai na o le Pasefika, na lea la soo atu ai ma le tatou Palemia, le uluai Palemia tamaitai o Samoa. O nai ona uiga tau saafia, pei o lea ua tatou tilotilo i le eseesega, ioe, o amio, o amioga a le sa fai ma taitai talu ai, ia ma le taitai o lea ua tatou tulai mai i le taimi nei. Taua le tatou tala fou mai Samoa, le tumutumu pea o le Petesa, ia o le Petesa o le maota lea o le HRPP, lea ua taua o lo pe ua faateteleina le tumutumu o le fale. Ia, o i ina lea na ou faalogologo ai ananafi i le inaina o Tuilaepa, e matua vaaia i foliga lona le fiafia, ioe, a o lea ua uma faatoa uma atu talaatu ananafi ea po o ananafi na fai ai lana lauga, ioe, e faamavae ai, ia ta te le i faalogo ai i sana faamanuiaga o ave ia Fiame, na ona faapea lava o le a faamatuu atu le faigamalo fou, ioe, ma le latou lagolago e silia ma le 500% le lagolago. Ae afai la o ituaiga saunoaga ia o lo o fai i le taimi nei, e le gata o le inaina, o le ita, o foliga le fiafia, ioe, o lafoga e fai lava ma tauave i le Faamasinoga a Samoa. o fea la e atagia ai se nofo filemu o lo o taumafai e faatupuina? Ia, e tapena, e le o se taimi o le nofonofo, ioe, e ma faasavili le tatou atunuu, ia, a o le taimi a tapena i so o se mea. Ioe, tatou te matala, ioe, o le fili lava ia e le nofonofo lelei. Manatua foi, aua lava ne i galo le i ai o tua o nuu kominisi i fuafuaga uma nei. E tatau ona o tatou matala, ioe, ina ne i ai ni pefea ma ni tulaga e ono tulai mai, a o faapena Samoa ona tumau le mataala o tatou tagata. Ia, e pei e faapena le lagona o le tatou polokalame. Tele lava ni mataupu o lea ua ou tilotilo i le tatou taimi, toe 2 minute ta le itula e 9, a o lea ua ou vaai atu ua 2 itula ma le 15 minute, ia e talu ona ou tautuaina oe Samoa i lenei vaega o le afiafi. Ua ou manatu la ua uma, ua le tatau foi la ona tatou toe talanoa i le upu o le gasegase a Malo. Ioe, lea ua maea ua maua le tatou Malo fou. Ia o lea e pei e foliga mai lava o lo o faataletale pea le tatou, ioe, e le o iloga ona fiva, ae pei o lea o lo o tulai mai e i ai lava nai, o lona uiga o lo o i ai lava i totonu o le tatou atunuu le vairusi, o le mea lea e lapataia ai pea le tatou atunuu, ia nofo uta pea, aua ne i maua le Malo fou, ia ona no tatou valiano loa lea ma faatalitali. A o le mea, le fautuaga a le tatou polokalame Samoa, ua ta tilotilo foi i nei atunuu tetele, e le o le, o le, o le, e le o le maua loa ma maua le Malo fou, ona expect loa le tagata, ioe, it's something to happen overnight. E le faapena le manatu o le tatou polokalame Samoa, e tatau ona tatou nonofo ma vaavaai tatou te le o iloa. Na ou manatua lava le tulai mai o Obama i lona tulai mai foi i lenei atunuu ma lona na mataitu e Amerika lona tulai mai e le gata o le Peresetene uliuli mo se taimi muamua i Amerika, ae na mau na, na mataitu e le atunuu lenei po o a ni tali o le Peresetene lea o le tagata, tou te silafia foi, tasi le meaalofa a le tagata uli. Ioe, tasi le meaalofa a le tagata, ioe, lanu, aemaise lava le lanu lea, tasi lea ana meaalofa o le mea o le tautala. Ioe, e le gata o le tautala, mea tau sports, taaloga, ioe, o le leo, o le pese, o le tautala, meaalofa ia a tagata ia. O i ina foi, ina manino ai na, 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 o taimi e fai ai le one on one foi lea i luga o debates, lelei tele ia, ia le alii, le alii o Obama, ioe, na alai lava ona manumalo faalua i lo latou vaitaimi. A o le faatinoina o la galuega faa-Peresetene, na matauina ai e Amerika a oo ina soua ma, ioe, ma, ma luluti atu fesili a le au, le au popoto ma le au atamai i le isi itu i inei, ona tusi loa lea o le lima o ai foi, o Obama ma faasino i le taitaiga a le na i luma atu o ia. E leai se taimi e own up ai ma faamatala mai, ioe, se mea o lo o feagai ma lona valaauina. Ae pei e amata loa na soua le tai ma, ma, ma ona nofo loa lea ma faasino i tua ia George Bush, faasino i tua o i latou ia na mafua ai le mea lea, mafua ai, ae le mafai ona, ioe, pei o nai mea na, na aoaoina ai le tatou polokalame ma le toatele o tagata i le atunuu o Amerika i le mea e tau o le Peresetene e feagai ma taimi faigata o se atunuu. Lea la ua tatou vaavaai atu i lo tatou, i lo tatou atunuu ma le mea o lo o tulai mai. Samoa e lelei lo tatou mataala. Ioe, tatou mataitu, tatou ave pea le fautuaga i le Malo fou. E moni e fou le faigamalo, toafa i latou, toafa i latou ua masani i totonu o le Palemene. Ioe, e moni foi ia ae pei o Olo le tagata tuai ma Laauli. Ia pei o latou lena ia alu atu ma le tatou Palemia fou, pei o latou na e toatolu fai si umi ua latou tauiloa le totonu ma fafo, in and out o le galuega faa-Palemene, ia, o si alii o Faumuina, ia, mo ia, ia, ua ona silafia foi. Ioe, a o le anoano ma le toatele atoa o le Malo fou, e fou uma lava i totonu o le Palemene. Pei o i ina le isi mea lea e tilotilo i ai le vaega o le agaia le Malo, e omai ma le manatu maualuga e sili atu lo latou iloa, ua leva totonu lo latou iloa, ia totonu ma fafo o le Palemene, nai lo le Malo fou lea e tulai mai. So e moomia la Samoa, ioe, le tumau pea o lou soifua tatalo ma lou soifua anapogi, ina aua ne i toe satia pe tulai mai nisi, aua o le mea moni ma le e le se tama'i agaia le agai lea. O se mea lelei mo le tatou lava polokalame, leaga o le lui, without challenges i le tatou i le soifuaga ma le ola lenei tatou te i ai, e leai foi se go to luma o tatou. Ioe, na o le go backwards lava le mea e maua pe a leai ni challenges, leai ni lui o le soifua ma le ola. Ioe, ae pei o lena, ioe, ta te vaai alofa, toafa ia le au masani, ioe, ua leva ona i totonu o le Palemene. Ia, ae tasi o le mea, o le tagata lava, ioe, ua i ai le Atua le soifua faatuatua, pei ia o le selo mea uma. Ioe, e pei lava o le selo mea uma ia i latou, e ui ina fou i totonu o le Palemene, a o lo latou igoa ua faaigoaina i le soifua e faatuatua i le Atua, o i ina, ioe, e mausali ai le soifua, ioe, maumaututu o le tatou Malo fou. Tau faamasani tatou i le mea o le aveese o le Vaega Faaupufai, lea ua maua le tatou Malo fou. A o le mea lea na ala ai ona ou tasi lea mea taua o le mea o le upu Malo. Tasi lea upu na fai ma siomaga a le HRPP i le 20 tausaga na uma atu nei. Seasea faalogo, ioe, pau lava lea, fai mai le Malo, o le mea e fai atu ai le Malo, e fai atu loa le Malo i lou fanua, fai le mea ua fai atu ai le Malo. Ioe, pei ua faaaoga le upu Malo, ioe, e fai ma siomaga ma mea, ioe, e gata ai le iloa o tatou Samoa, e faamatala atu loa, e tau atu loa le mea ua fai mai le Malo, tai pei o le mea lea, fai mai le Faavae, fai mai le Faavae. Mea la lea na ou fai atu, e ese le Constitution, ese le Faavae. Aua e tatou te o loa faapea, fai mai le Faavae, a le fai mai, lona uiga, ioe, fai mai le Atua, fai mai le Atua, fai mai le Atua. E ala ona ou tulai ma ou tumau, e moi, e i ai lava le mea o le, ae leaga e i ai le mea e tau o le Tulafono Faavae, e i ai le mea e tau o le Fono Faavae, ae le mafai ona tatou faapea, fai mai le Faavae. A lea na ou fai atu Samoa, faamanino le mea e tau, o ai na faia upu? Na fai e tagata. E afua ai le mea e tau o upu fai, vaega faaupufai. O ai na faia upu? O upu na fai, na faaiugafonoina, na fai ma Tulafono tusitusia, na fai ma fono faavae, na fai ma Tulafono faavae, and that is a constitution. E le o se faavae. Ioe. A fai la ma tatou faapea, fai mai le faavae puipui A, puipui E, puipui I. Ioe. E vevesi, vevesi lava. E tele lona vevesi fai mai pepese le tatou lotu. Tatou fai le tatalo. Aisea? Mea tonu lava na e tau o le faavae Samoa. Tatou te o ese loa ma le faavae lea, oti atoa le constitution a tatou. Saina, atunuu komenisi uma lava, leai ni o latou faavae ae tofu ma le constitution. Leai ni o latou faavae, aisea? Leai se Atua e talitonu i ai tagata nei. Samoa, e i ai lona faavae, e i ai lana constitution. E ao ona tatou faamasani i mea ia. Leaga a tatou talanoa i mea o tau o faaupufai, o a mea tau, o ai na faia upu, o a upu na fai, mea ia, Tulafono, ioe, mea tusitusia, ina ua, ina ua iloa e le tatou atunuu ma atunuu o le lalolagi, mea e tau o le gagana tusitusi. E ese le gagana tautala, ese le gagana tusitusi. Faatoa mafai lava ona faamaumau Tulafono a Samoa ina ua i ai le mea e tau o le gagana tusitusi. Ioe. E le i maua la le gagana, e le i faatoa maua i le taimi o Tuilaepa. E le i faatoa maua i le taimi o Tofilau, e le i faatoa maua i le taimi o, ioe. Na tatou maua, na tapena e le mea tau o le Ekalesia. Tasi la lea mea pine faamau Samoa, e tatau na vaai ma le faaeteete le government i le Ekalesia. E tatau na silasila totoa le Malo i mea nei o Ekalesia. Aisea? O le 75% o le Malo Samoa na tapena mai e Ekalesia. Faatoa tupu nei a mea tau o Vaega Faaupufai o Malo i le 62, 60, 61, 62. A ua leva na tapena mai e Ekalesia mea e tau, ioe, o le A, E, I, O, U, F, G, L, M, N, P, S, T, V. Leva na tapena mai mea tau aoaoina o le gagana tusitusi. Ae faatoa maua ananafi le mea tau o le government ina ua o atu palalagi ma le latou mea tau o le democracy, demokalasi e taitai ai Samoa. Ioe, e leai la se taimi o tatou Samoa e faapea ai, a mea ana leai le Vaega Faaupufai lea, o ai na faia tou upu? E ese a upu e saunoa ai, ese mea tau o le upu e tusi i lalo ma fai ma mea tumau. Ia, a tatou o i upu o le gagana, ioe, upu fai, fai loa vaega, maua ai le upu tau o le vaega faaupufai. O ai na faia upu? Fai e tagata. O a upu na fai? Na tusi i lalo ma faamaumau, ioe, sui lea taimi i lea taimi. Mananao lea vaega, sui lea taimi, lea taimi. Amend ia lea Constitution. A o le faavae lava ia o le Atua. Faavae lava ia o Samoa, o le Atua ma lana talalelei. Ioe. A manino, aua le palua faatasi, leaga o le Constitution, faamasani fofoga o i tatou i le mea tau o le taitaitama, o ana Tulafono, o ana upufai, o ana Tulafono, ioe, faavae, o lana fono faavae. E tuitui pea ma tuitui pea le tatou polokalame ia manino mea ia Samoa. Aua tatou te palua faatasi. Ioe. O upu fai, o ai na faia upu, o upu na fai e tatou tagata ma tusia i lalo o le gagana ma faamaumauina i le gagana tusitusi. Ioe, ma tuufaatasia i lalo o le faavaa ma tuu ai luga o le faavaa le mea e tau o le faavae i le Atua Samoa. O le faavae lena o le Atua na te fusia uma le Constitution. Na te faamamaluina le Constitution. Ae le tuua i totonu o le faavae, e le sulua i totonu o le faavae o le Constitution e faavae i le Atua Samoa. O le faavae na te puipuia le Constitution, e le sulua i totonu o le Constitution le Atua e faavae i ai Samoa. O le Atua e na te puipuia lau Constitution. A o lea la ua omai fai mai lea ua tuu i totonu, e le o i ina e nofo ai le mea tau o le faavae i le Atua Samoa. O fafo, o i na te puipuia atoa le Constitution, le taitaitama lea i totonu i i. O le faavae na te taitaia le taitaitama, ae le taitaia e le taitaitama le faavae. E faavae i le Atua, o le Atua e lelei ai mea. Ioe, o le Atua e lelei ai lau taitaitama lea ua i totonu o le tusi. Lea ua nonofo ma tuu, a lelei le tatou Malo, faamolemole le Malo fou, toe avae i fafo le faavae i le Atua. E le i valea, ioe, tama ma tina, ioe, na nonofo i le uluai fono faavae o Samoa, na mafua ai ona tuu le faavaa le mea. O le faavaa i ina e faamatala mai e le faavaa mea ia i totonu. O i le faavaa, o le faavae mausali e mamalu ai ma paia ai mea ia i totonu o le Constitution. Ia, o lea ua ou tilotilo atu i le tatou taimi, ioe, ua fia. ua 12 minute tea ai le itula, afa le itula 9, ia ona manatu lea ua lava foi le tautua moe i lenei itula afiafi. E vae tatou foi i se pese, ia ona avatu ai lea o le tatou mataupu mulimuli, ia ma tatou faatofa ai i lenei itula afiafi. Ioe, ia, ma maua ni nai pese na, ioe, fai mai ai ou vae, ioe, a o tatou. Tele le galuega lea ua And discover new music every Friday with YouTube Music's release playlist. Ioe. Tele le galuega lea na faatino mai e Kou, Se i ou vaai atu, ioe, ia ua tea i luga, ioe, vave le alu o le tatou masini, ia faamalulu atu le tatou polokalame, ioe, fai si tele vave, io toatele tatou o lo o aumaia, a o lea o kou, fai lelei kou, a o e faafofoga mai tele le galuega lea na fai mai. Alu ane i luga e faitau ia nai mea na aumai uma i luga e kou ia le tatou Kapeneta, le lisi o Kapeneta ma le Palemene, ia pei uma na e aumai ai ma sui lagolago, pe afai e sao nisi o lea ua faailoa mai ua uma ona tofia sui lagolago, pei ona e le i maua mai e le tatou sui mai Samoa ia suafa o i latou, ae pau le mea ua aumai o lea ua uma ona tofia ia suafa o i latou lagolago, Minisita lagolago, ia ma nisi o Komiti eseese i totonu o le tatou Palemene. O le mea o lo o tulimatai, ia taoto ia nisi tofi o mea fai mulimuli, a o le mea Samoa i outou tulimatai ma tulitulimatagau, ia o tatou alofagia le tatou Malo fou. O tatou e mamalu ai, o tatou foi e oti ai. Ioe, o le uiga o le tala a le tatou polokalame, e aua ne i o tatou o with an expectation o la, e tutupu i le masina fou mea ia na latou aumaia i le latou anavatau. O atunuu tetele nei, toeitiiti lava uma le isi nofoaiga, ioe, e le i taitai faatinoina ia moemitiga a i latou na taufetuli faa-Peresetene. E pau lava lea o le Peresetene e pei ona tau faapena le lalata i le taimi na ou tulai mai o Donald Trump. Ia o lona poga o Donald Trump, ia e i ai foi mea e na ala ai ona le fiafia nisi. Ae pei e faapena le vaega a le tatou polokalame mo le tatou lava atunuu, ioe, se mau le toovae. Aua le, e le i uma le masina fou ae faapea sole, a o fea foi na fai mai nei foi e oo atu i le, ua maua le tai $2 o le a ma le a. Ioe, aemaise foi tatou nei i fafo mai, ioe, mau le toovae, le iloa pe toa maua i le masina muamua o le nofoaiga mulimuli, ia o le a faapea mai, ia o lea ua maua le avanoa o outou na i fafo atu ma Samoa, ioe, tou te palota mai ai i le faiga palota. Pau le mea tatou te talotalo i ai, po o le a faapefea nei le Malo fou, pe o le a alu ai i le 4.5 po o le 4.9, aua o lea ua uma lelei lava le isi toeitiiti lava afa le tausaga, e le i, o lona uiga, ua afa atu ai ma le isi taimi o le 5 tausaga a le Malo fou. Pe tatou te fia iloa, pe make up agai i le foi, i le nofoaiga fou, le 3 le 4 masina ia ua, ioe, ua sioti ai le isi 5 tausaga. A o le fautuaga a le tatou polokalame i le tatou atunuu, ioe, faifaimalie, faifaimalu o tatou faiva, ioe, aua tatou te anauina le Malo fou leaga tatou te le o iloa po o le a le tulaga o omoomo, ia pe i ai ni patupatu o le ala i le faigamalo ua loa tausaga o latou tauave maia ia lo tatou atunuu. O le mea lea, tatou mau le onosai, maua ioe le onosai ma tatou talitali malu, ioe, ma le tatou taliuta, aua tatou te talitualimaina ina ne i asa faiva o le tatou Malo fou. Ae tatou o ma le mautinoa Samoa, e le o nofonofo lelei ia le Malo sa i ai. O se mea lelei, e omai e agai le Malo, ae agai i le tulaga tonu e tatau ai. Ae aua ne i agaia le Malo ma le, tau, ma le uiga faumalo, ioe, ma le uiga taumafai ia toe suia le malosiaga, ioe, e pei ona tulai mai i le taimi nei. Aua e asa le faiva, ae le asa le masalo. Ioe, e fasa foi le vale, ae i ai le taimi e taunuu ai. Tou pe a e silasila totoa i lafoga i le taimi nei, tuuaia pea, ioe, le alii faamasino o lona uiga, o lo o i ai lava le ia tulaga e taumafai ina ia toe satia le Malo fou ua i ai i le taimi nei, e le maua ai se tatou nofo lelei. Pau le fautuaga a le tatou polokalame, sauniuni pea ma sauniuni pea, ae aua ne i eva i le laufaumalu, ia ma talitali faapea o le a le taimi o le a tali mai ai le anavatau ua uma ona faalauiloa mai mo Samoa i totonu ma Samoa i fafo, a ia o tatou talitali o tatou o le taliuta lelei, tatou te vaavaai o le a lava le taimi e faataunuuina ai, pe uma ae le latou 5 tausaga muamua e le i maea lelei ona faatinoina, aua e pau lava lea o le mea o lea ua taofi mamau e le HRPP, ioe, o le a? se i o tatou mataituina le tai miliona lea na, ioe, pei o vaega faapena, lea na pesepese mai ai le ala ia ma le tamaitai sa loia, ioe, i le vaega lena, ma le mau faaleaga na faaleaga ai le Sao Faapito, sa faaleaga ai le faigamalo fou, e lagona ai lava le faanoanoa. Ioe. Ia, e le mafai foi la ona tuualaloa ai loa la ma le polokalame a le tatou le fasa le vale ae taunuu. Sa ta manatu e uma loa le maua le malo fou, uma ai foi i i, a o lea la e vaavaai atu, ia e leai, o le a finau foi la le tatou polokalame faatasi ai ma nisi o polokalame latou te lagolagoina le malo fou. E avatu le agaga faafetai ia te i tatou uma lava, tatou finau pea ma finau pea, seia maua se mea lelei mo tatou tagata. Ioe, ae mo le taimi nei, ia ou te talitonu, ia o le a foi sina i futu. Ua manatu ua lava le tautua mo oe i lenei vaega o le afiafi Samoa. Ia seia aulia foi le aso a taeao ma faaauauina atu ai le tatou. Aua ne i galo le itula e 8 i le aso Tofi, o le a ma talanoa atu ai ma le tamaitai Minisita o Tupe, ia Mulipola Anarosa Molioo, i le itula e 8 i le afiafi, le itula lena e 4 a Samoa. E mo le taimi nei, ia, o le a foi le gagana ua le tautamalii i lau faafogafoga Samoa, ia, lafo i nuu le aina, leai faatasi lava ma se tatou mea maua ai, ia, pe a taumafai e amanaia se vaivai o le tautua, ia, ma tauleagaina atu ai ia le saofaiga a le siufofoga a le taeao fou ona o lou tagata e toatasi. Ae mo le taimi nei, ia, ia i ai le agaga o le Atua, na te toe taitai lou ola, lou soifua ma sou ola, ia, pe a saumalama taeao, ia, tatou toe feiloai ai, ia, i le itula afiafi pei ona masani ai, ia, ma faaauau ai le tatou polokalame o le vaiaso atoa. Ae ou te faatofa atu ia te oe Samoa, manatua ou te fai atu soo lava, so o sau polokalame e fai, e le mafai ona aveesea le pese lea ma lou loto ma lou mafaufau. Ioe, e lua lava pese, o le loto fou ma le Malo e faavae ai lo tatou Malo. Ia, ou te faatofa atu ia te oe Samoa, ae ou te le i tuua le nofoa, ioe, ia manuia tele lau faasausauga o lenei itula afiafi, tatou toe feiloai, ia, i le pe a finagalo i ai lo tatou Matai Sili, ia soifua ma ia manuia. O atunuu uma o tu faasalalau I lenei vasa e tele ia auai mai latou O Saiga o Iapani atoa ma Nuumele Ia auai ma Niukini lou malo lelei O le malo, o le malo Le malo e mamalu, le malo e filemu O le malo, o le malo Le malo e mamalu, le malo e filemu Ia pule i Europa ma ona nuu tutai Atoa ma Amerika ina e pule ai O malo o Asia ia faatasi au mai I lou malo alofa le malo e ola ai O le malo, o le malo Le malo e mamalu, le malo e filemu O le malo, o le malo Le malo e mamalu, le malo e filemu O nuu o Aferika ma Makatasafo Faapei o Manulele ia latou lise mai O Ausetalia uma ma malo ua fai ai Atoa ma Niu Silani ia au faatasi mai O le malo, o le malo Le malo e. Tatou faitaulaga ma faia au feau, o oe le tupu sili le pule faavavau. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. If you're an accredited So.